Lungdam zel hang ei le Topa thupha tawh na vek un ah Topa thupha ciang no sem masa ning ei le. Amen. Ina, tuni a i gen ding pen Lai Siangtho hong pianzia cih thu hi ina. Tua tawh kisai pen a masa a kong theihsak nop a pen bang hiam cih leh, nungkum a Malaysia ka pai lai a, Malaysia i ka gen tua teng mah tu-in a gen kik ding bang hiam cih leh, Lai Siangtho hong pianzia i gen ciang kilamdang om lo e cia tua teng mah khat vei hong gen kik ding suak ka hih ciangin ah, aw tua nunga YouTube om khin ve a ci zong om ding. Ahih ciangin a cia cu ten hong gen khol tua teng mah a hong gen kik ding hi ci tawh a masa in hong theisak nuam ing. Ina Lai Siangtho i cih pen nam nih i theihsa mah bangin ah Lai Siangtho lui, Lai Siangtho thak hi ina. Tulaitak a ei Catholic Christian, Orthodox Christian te le sanggam Protestant Christian te kikal ah i kilamdan napi pen Lai Siangtho thak hi lo zaw in ah Lai Siangtho lui piahtana hi ci tua a masa penpen ah a ci khan hong gen nuam masa ing. A hiang tua mah in ah tua i tun den sa tua tungto ni in ah tua mah in ah Lai Siangtho thak bang ci hong pian hiam cih tua a masa en to nuam ang. Bang hiam cih leh Lai Siangtho lui pen den ciang hi Arsa Lai Siangtho behlap hi, behlap lo hi cih tua kisai a Lai Siangtho lui tungto phot ding hi ciangin ah tun pen Lai Siangtho thak hong pianzia masa in ah kikum masa ni. Lai Siangtho thak i cih pen nungzuipite hi ta leh, nungzuipi ahi lo Luka te hi ta leh, tuate a nang gelh uh pen Lai Siangtho ding a nang gelh hi lo in ah, mite, amau i thuzui mite le amau i kithuahpih mite le amau i Pasian thugenna mun a mite in ah gupkhiatna a ngah theih ding bek a a na gelh uh sa songte hi ci bek a masa in ah i theih ding ka deih. A nihna pen tua laite le Misiangtho Paulu gelh laite, Peter masa, Peter nihnate, John masa, John nihna, John Lai Siangtho thumna cihte, tuate zong pen amau Lai Siangtho ding a na gelh uh hi lo zaw in ah, amau i a nusiat, amau i na Pasian nasepna khuate a, Pasian nasepnate a pai zawh nawn lo, a pai theih loh ciang uh a thapiakna a gelh uh laite bek hi cih tua i phawk mawksak ding ka deih hi. Tua laite pen gentehna bangin ah Ephesus khua, Kolosse khua, Philippi khuate bangah pen Paulu te laikhakte, Peter te laikhakte pen gentehna Antioch bangah Peter i nusiat laikhak pen kisim den, nipi sim in ah kikhopsiat in ah kisim den in ah tua tawh nungzuipite le hih Misiangtho Paulu te, Peter te laigelhte pen pawlpi kipat cil hun laitakin ah kikhopna biakinnte ah thapiakna na kisim zelzel, kisim zelzel in ah a masa penpen Lai Siangtho thak ahi Lai Siangtho bu 27 a kici Lai Siangtho thak bu 27 i cih pen a masa penpen in ah Kha Siangtho makaihna tawh kigelh Lai Siangthote hi, biakpiaknate, thungetnate ah kisim ding hi ci-a a khatveina, a ti amah tawh kipiuhna a khatveina hong tangko masa pen kua hiam cih leh Misiangtho Saint Athanasius na hi hi. Tua pen AD 397 in ah tua lai, tua teng khempeuh tungah Lai Siangtho i cih, Lai Siangtho thak i cih, bu 27 pen a masa pen in ah hih teng pen bu 27 pen a vekin ah Lai Siangtho hi ding hi, biakpiakna kisim ding, thungetna munte kisim ding, tua ciangin ah Pasian thugen nading munte ah tuate kisim ding, tuate bulphuh bang gen ding cih pen Saint Athanasius in ah AD 397 kum in ah a khatveina hong kipsak masa penpen hi. A hiang tua pen pawlpi bup in kipsak hi nai lo lai hi. Pawlpi bup, Khristian bup kipsak hi nai lo in ah tua amah i a kipsak 397 kum a kipsak thu pen Hippo khua, Mission Augustine siarawpi a sepna Hippo khua ah AD 393 tak ciangin ah Lai Siangtho lui 46, Lai Siangtho thak bu 27 pen Khristiante nuntakpih Lai Siangtho hi ci-in ah a khatveina hong kikipsak in ah tua pen Hippo khua ah Lai Siangtho lui zong Khristiante Lai Siangtho, Lai Siangtho lui bu 46 maw, Lai Siangtho lui bu 46, tua pen Khristiante Lai Siangtho hi ding. Lai Siangtho thak bu 27 zong Khristiante Lai Siangtho hi ding. A vekpi-a gawm bu 73 pen Khristiante Lai Siangtho thak hi, Lai Siangtho hi ding hi ci-in ah Hippo khua council ah a masa penpen in ah AD 393 kum in ah kipsakna hong nei hi. Tua panin ah, tua kipsak khit ciangin ah a nih veina ahi Carthage khua, Carthage khua i cih pen Misiangtho Cyprian, Misiangtho Cyprian i cih pen, Bishop Cyprian i cih pen African Pope nangawn a kici. Africa taih lungah amah pen pa bangah a neih uh a lian pen le thupi pen a ngana ngaihsut uh hi in ah, Carthage khua ah AD 397 le 419 kikal in ah Carthage khua singnopi khat na bawl leuleu in ah, tua sung mah ah tua khatte in ah gentehna ah Saint Thomas Gospel, tua khatte in ah Saint Philip Gospel, tu laitak om lai hi tuate pen. Tuate khempeuh zong Lai Siangtho hi ding hi ci in ah um ahih manin ah, tua dena i gensa Lai Siangtho thak 27, Lai Siangtho lui 26 ahi lo. Lai Siangtho dingin amah a upmawh uh le a deih uh thupi a sak uh ahi Saint Paul's Gospel, tua ciangin ah Saint Thomas Gospel, Saint Philip's Gospel cihte, tuate khempeuh zong Lai Siangtho dingin ah na ngaihsun uh hi man na sim uh hi. Tua pen pawlpi in a theih ciangin ah man lo hi. Lai Siangtho thak pen 27 bek mah hi ding, Lai Siangtho lui pen 26 mah hi ding hi ci in ah, a nih veina Carthage khua ah AD 397 le 419 kikal in ah a nih veina Lai Siangtho lui 26, Lai Siangtho thak 27 a nih veina kipsakna hong nei leuleu hi. Tua in ah Lai Siangtho tua AD 397, AD 419 kikal nangawn ah pen Lai Siangtho a kici khempeuh pen bu khat in ah kikaikhawm zo lo in ah, bu khat in ah om nai lo hi. Tua ahih manin ah tu laitak ah i zat bangah Lai Siangtho kinei zo nai lo ci ni. Tua bang pai toto in ah, tua tak ciangin ah bang piang hiam cih leh AD 102 pawl in ah Jew lumute sungah piahtana khat hong piang hi. Tua tu-in ah kong gen ding pen sanggam Khristiante a tel thei lo thu khat ahih manin ah, ei Catholic-te tel ding thupi ka sak khat hi. AD 102 le 105 kik pawl tan ah Jew minamte sungah piahtana pi khat hong piang in ah, bang piahtana piang hiam cih leh Jew minamte pen Hellenist Jew minam ci ni. Bata cia, Lumiu cia sungah om Greek kampau Jew minam, Jew biakna a zuite le Hebrew sung bek mah a om, Hebrew minamte bek mah tawh kuamah tawh a kisawh lo Jerusalem ah a om ci ni, tua lamah om Jew minamte kikalah amau minam khat i sungah piahtana pi hong piang hi. Tua piahtana in bang hiam cih leh Jew minam ahih leh Aramaic ci ni, ahih kei leh Hebrew tawh a ki-at lo peuhmah Lai Siangtho ci nawn lo ding, Hebrew tawh a ki-at lo peuhmah Lai Siangtho ci nawn lo ding cih thu pen Jerusalem Jew Pharisee-te in ah AD 102, 105 pawl in ah thukhun hong nei uh hi. Tua hong neih tak ciangin ah Hellenist a kici Egypt gam khawngah a om, Greek gam khawngah a om, hihte Roma uk sung a om Jew minamte le Jerusalem a om Jew minamte kikalah biakna lian, biakna makaite sungah kitutna hong piang in ah, tua sungah bang piahtana hong piang hiam cih leh Lai Siangtho lui sungah i gen ding ahi, ding ciangah zong i gen ding ahi. Lai Siangtho lui bu 46 i cih ahi. Tua Lai Siangtho bu khempeuh pen Septuagint a kici Greek tawh mi 70, mi 70 sung bata a pian Topa Jesu hun lai-a a kizang Lai Siangtho pen Septuagint na hi gige hi. Tua Septuagint a kici pen mi 70 in ah, mi 70 sung bata a pian hi ci-in ah kiciamteh in ah, tua pen Greek tawh bata a na kipian in ah, Hebrew lai panin ah Greek tawh bata a pian hi. Tua hun laitakah a kizang, tua laitakah khit, tu in bang le Mangpau dan a kizang, khitsaka a kizang Greek tawh bata na pian in ah, tua pen mun khempeuh ah Greek tawh lai tawh kisim ahih manin Jew minam Israel gam Jerusalem a omte in ah tua pen ei minamte hong phiatsi hi, tua Lai Siangtho in ah ei minamte hong phiatsi, tua manin ah Hebrew tawh a kigelh lo Lai Siangtho pumah pen lekhan zo nawn lo ding hi hang ci-in ah hong hih tak uh ciangin ah tua Lai Siangtho bu 46 panin ah tu-in ah sanggam Khristiante i a pecian a cih, a set a set a bel a bel cih Lai Siangtho bu sagih ci ni, kei le bu giat ci ni, tua teng pen Hebrew a a kigelh Lai Siangtho sungah original om nawn lo ahih manin ah tua sungah amau AD 102 kim pawl ah hong bawl tak uh ciangin ah tua teng pha nawn lo hi. Ahi hang ei Khristiante in theih dingah, ei Khristiante in ah tua Septuagint a kigelh Hebrew pan a Greek a bata a kipian Lai Siangtho lui bu 46 pen ei Khristiante in ah a kipat pa kipan, Topa Jesu hun pa kipan Lai Siangtho hi ci a kiciamteh hi ci pen a masa in i theih ding ka deih hi. Tu Lai Siangtho thak pai kik ni. Lai Siangtho pai dan pai kik ni. Tua in ah tua panin ah AD 449 ka test khit ciangin ah pungman in ah pawlpi kimakaih toto in ah AD 1442, AD 1442 tak ciangin ah Florence khua ah khuapi ah pen Lai Siangtho a lui 46, Lai Siangtho a thak 27 mah pen Khristiante Lai Siangtho hi ding hi ci-in ah a thumveina pawlpi in ah kipsakna hong nei leuleu hi, hong tangko leuleu hi. Tua khit deuh tak ciangin ah i phawk ding a tun hong paita ding hi. AD 1517 ciang dong pen Khristiante Lai Siangtho pen Hebrew pana Greek a kipian Septuagint sungah a om Lai Siangtho 46 le Lai Siangtho thak Greek mah tawh a kiat Lai Siangtho thak 27, a vekpi in ah 73 kinei hi. Tua panin ah AD 1517 kum tak ciangin ah Martin Luther in ah Catholic pawlpi pan ah hong paikhia ci hi. Tua hong paikhiat tak ciangin ah bang piattana om hiam cih leh Martin Luther in ah Lai Siangtho thak sungah pawlkhat hong paikhia hi. Tua pen tuni dong ciang sam Khristiante in ah a theih theih lo uh, a tel theih lo thu khat hi. Lai Siangtho thak pawlkhat hong paikhia in ah bangci hong paikhia hiam cih leh James laikhak, Judah laikhak, Peter nihna laikhak, Peter laikhak nihna, John laikhak nihna le a thumna, tua le Hebrew laikhak, tua teng khempeuh pen Martin Luther in ah hong paikhia in ah Lai Siangtho hi kei, Lai Siangtho ding hoih kei ci-in ah hong nial hi. Tua khit ciangin amah tawh nasem khawm ahi ci ni, amah i lawm zong ci ni, in ah John Calvin in ah Lai Siangtho lui panin ah dena i gen Septuagint sungah om napi in ah Lai Siangtho Septuagint sungah om original Hebrew a mangthangsa bu giat i cih Baruch, Tobit, Judith, Wisdom of Solomon, Sirach, ahih kei leh Ecclesiasticus, Maccabi khatna, Maccabi nihna, Esther laibu cih, tua laibu sagih ahih kei leh nih pen khat in gawm le, khat pen nih in khen leng khat le nih om ahih ciangin ah, tua pen Lai Siangtho bu giat tua teng pen John Calvin in hong paikhia hi. Hih John Calvin in a paikhiat Lai Siangtho lui pan ah giat bu sagih teng pen bang hang paikhia hiam cih leh John Calvin in ah hihte pen Jew minamte nangawn in zong Hebrew Lai Siangtho sungah nei lo hi ci tawh hong paikhiat hi. A yang in ah Hebrew Lai Siangtho sungah a nei lo hi lo zaw in ah Hebrew laikhak Lai Siangtho tawh om in ah tua Hebrew panin ah Septuagint ci Greek a bata a kipian khit ciangin ah tua Hebrew pan ah Greek a bata a kipian laibu sungah om in ah original Hebrew pen Jew lumite in ah AD 102, 105 kikal ah ei Jew minamte i ngeina i lai hong susia hi. Jew biakna hong susia hi. Hebrew bek mah tawh a ki-at tek le kha deuh cih ciangin tua laite i origin om nawn lo ahih manin ah Jew minamte Jerusalem ah om Lai Siangtho, Jew minam Lai Siangtho siamte tuate in ah a na paih uh, a na nilkhek uh tuate bek hi in ah Lai Siangtho Hebrew sung om lo cihna hi lo hi cih pen i theih ding thupi hi. Tua manin ah tu laitak ah tuni ka gen nop hi, a tom a i gen ding hi. Tu laitak ah sanggam Khristiante in ah RC pawlpi in ah Lai Siangtho behlap hi a cih pen Lai Siangtho a kibehlap hi lo zaw in ah Topa Jesu hun lai in ah hih Lai Siangthote pen Lai Siangtho bu 46 sungah a na kihel hi cih pen i theih ding thupi hi. Tua khit ciangin ah tua Hebrew lai tawh a kigelh Lai Siangtho pen koi a, dena i gen Jew minamte in ah Hebrew lai tawh kigelh Lai Siangthote bek ci a a gen pen AD 100 pawt in ah bang koi sungah a bawl hiam cih leh Jamnia a kici, Jamnia a kicihna khua ah Jew biblical scholars ci ni, Jew minam Hebrew lai a siam, Lai Siangtho siamte in ah Jew လူမျိုး ဖွံ့ဖြိုးရေး၊ ဂျူးလူမျိုး စာပေမြှင့်တင်ရေး၊ ဂျူးလူမျိုးများ၏ နေ့စဉ်ဘဝမြှင့်တင်ရေး ci, tua ciang လူမျိုးရေး မြှင့်တင် ci mu tawh hong pai tak ciangin ah Septuagint a kici Greek lai tawh a kigelh Lai Siangtho khempeuh pen AD 100 khit ciangin ah hong paihkhia pan uh hi in ah, a yang tua mah a Topa Jesu hun lai a kizang Lai Siangtho bu 46 pen Khristiante in ah tuni dong kikem cing lai a, tua pen Khristian ahi ei, a diak a Catholic, Orthodox cihte in ah hih a kipan Khristian a kici khempeuh te na AD 1500 dong ciang bang pen Lai Siangtho hi ci-in ah a na kikem cing hi cih pen i theih dingin ah thupi ka sa hi. Tua Septuagint pen bang zong kici hiam cih leh a tomin en leng LXX ci-in ah zong na kigelh ding hi, kha veivei mun khat te ah LXX in kigelh ding hi. Tua khit ciangin ah AD 1520 kimpawl, 27, 30 kimpawl ah Martin Luther in ah Lai Siangtho pen German pau tawh bata hong pian tak ciangin ah, den a i gen Lai Siangtho thak sungah James laikhakte, Judah-te, John thumna, John nihnate, Peter nihnate, Hebrew laikhakte na paikhia hi mah ta se leh, tua laitaka Germany gama om Khristian tampi takte pen Martin Luther nung a zui uh hang, RC pawlpi pana a paikhia kituat lo ahih manin amau le amau RC mah a yang, Catholic mah hi veve a yang, rumkhutna ah om lo ding cih bek hi. Tua man hih sung man e tel ding khat a bang uh hiam cih leh, Martin Luther pen RC pana a paikhia hi a ci tampi om hi. A taktak a Martin Luther pen RC pana a taikhia hi lo zaw in ah, Rome ukna pana a paikhia, German minam RC Catholic-te pen German bishop-te bekin uk ding, German siampite bek uk ding cih mu tawh a paikhia bek hi. Tua man ama laigelhnate en leu cin, Augsburg Confession a kici, AD 1530 kuma Augsburg khua a mai kuta i confession ci a mai doctrine a gelhna sungah, we reject the supreme authority of the Roman pontiff ci bek hi. Rome pana hong uk siarawpipa hi, the Bishop of Rome, Rome pana hong uk Pope Jaime ci ukna aana khempeuh deih lo cihna bekin ah, Catholic upna nial ing ci ngei lo hi. Martin Luther in khatvei zong at ngei lo. Ei mi sungah upama hong ken pak ning ei, ei mi sungah Martin Luther laigelh a sim pen tam het lo hi. Ahi a Martin Luther thu gelh leng pen a zadah mahmah om thei hi. Ahi a Martin Luther laigelh pen a sim pen tawm ci zang kitawm hi. Kei theih pen sanggam Christian pastor te sung nangawn ah nih khawng bek om hi. Tua hi sungah khat in pen city two, bangci dia, two kingdom, two city cih tawh US Saint Louis panin ah doctorate ngah hi. Sanggam Christian pastor te sungah August Thomas, sorry, Martin Luther laigelh pen in depth ci ni. A tisei a lila dia ka lamet pen tua pastor pa bek hi. Tua lo pen ei Khamtung khawng, Kawlgam khawng a, hi ta leh mun tuam a Lai Siangtho sang kah tampite in pen Martin Luther lai-at nangawn bangteng at hiam, bangteng gelh hiam cih pen a thei het lo hi. Ahi hang Martin Luther thu gelh leng pen bangci ding hi a, uimei si khak banga na a sa kiom thei mawkmawk hi. Tua in ah Martin Luther in ah AD 1530 tak ciangin ah amah i Augsburg Confession ah, Augsburg Confession pen a sim nuamte kiangah, a sim nuamte om le kei kiangah a lai om hi. Tua in ah tua sungah aman pen Catholic upna nial ing, Catholic upna man kei, Catholic te Lai Siangtho man kei zong ci ngei lo hi. Tua hi a manin ah German minam Martin Luther a zuite in ah amau pen German siadawte, German phunghite in ah uk ding, Italy phunghi Italy pan ah uk lo ding, Rome pan uk lo ding ci ahih manin ah Martin Luther in ah Lai Siangtho thak 27 sung panin ah Lai Siangtho thak i James te, Jude te, Judah, tua ciangin ah Peter masa, Peter nihna, tua ciangin ah John masa, John thumna laikhakte, Hebrew laikhakte hong paihkhiat tak ciangin ah ama nungzuite mahmah zong sang zo lo hi. Lekhan thei lo. Pawlpi Lai Siangtho a cihsa pen ci-in ah lekhan thei lo hi manin ah a nunung pehpeh ciangin ah Martin Luther in ah amah i nauhsung peh, a nauhsung tak ciangin ah amah i bata pen zong hel kik hi pan hi. Tua hi manin ah AD 1546 tak ciangin ah tun a thupi mahmah khat ah sanggam Khristian te i Lai Siangtho tangthu ang patna uh pen AD 1546 hi pan hi. I theih ding ah AD 1546 tak ciangin ah pawlpi sungah a naunai ngana ci ni, a naunai nga lamah pen bang piang hiam cih leh Protestant te i version a kici, King James Version a kici Manglai tawh a masa pen ci mah i piang ni. English tawh a kigelh Protestant te i Lai Siangtho masa King James Version hong piang ahih manin ah, tua tak ciangin ah a naunai ngana Germany tawh a kigelh, German pau tawh gelh laite hong luan mu tak ciangin ah thuzuite sung bang piang ta dang piang hiam cih leh Lai Siangtho pen nidangin la 73 i ci a, tunlai 46 bek a om a ciangin ah thuhite sungah piahtana tampi tak hong piangkhia hi. Tua hong piakkhiat tak ciangin ah AD 1516 Trent khua ah a kibawl council pi panin ah pawlpi bangci hiam cih leh Catholic pawlpi upna le nungzuipite tung pan i ngahsuk upna tawh kituak in Topa Jesu hun lai-ah a kizang Lai Siangtho ahi Lai Siangtho lui 46 pen Khristiante Lai Siangtho man kipaisuak ding a, kuaman behlap thei lo, kuaman paikhia thei lo ding a, Lai Siangtho thak bu 27 pen kuaman behlap thei lo, kuaman paikhia thei lo ding hi ci-in ah AD 1526 panin ah Trent Council panin ah a nunung pawlpi in ah tangkona kipsak kikna hong nei hi. Tua lian pen tu na theih ding ah tua AD 1526 kum a Trent Council pan a pawlpi in ah sanggam Khristiante in ah Lai Siangtho lui pawlkhat paikhia, Lai Siangtho thak pawlkhat a paikhiat ciangin AD 1530 kicau piahtana hong pian ciangin ah pawlpi sung piahtana, thuhite sung piahtana hong pian tak ciangin ah pawlpi in ah lau kei un, Lai Siangtho pen a vekin 73 mah hi ci-a a kipsak kik AD 1516 pen sanggam Khristiante in ah bangci hiam cih leh Catholic-te in ah AD 1446 kum ciangin ah Lai Siangtho behlap hi a ci ahi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen RC te in ah behlap nuam leh sanggam Khristiante cih a om a, AD kum 1500 kikal in ah a ut zah behlap thei, sanggam Khristian cih, Khristian sanggam dang a pian ma kum 1500 sung in ah a deih zah behlap thei, a deih zah lakhia thei hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho lui a ei pawlpite i neih hi den a i gensa sanggam Khristiante in a pel ciang hong cihsak Lai Siangtho sagihte pen Septuagint sungah a omte hi-in Greek lai tawh kigelhte hi a, Hebrew original panin ah mi 70 ahih kei leh 72 in ah ni 70 sung mah bata a na pian uh in ah tua pen Topa Jesu hun lai-a a na kizang, Paul te pawl i hun lai-a a na kizang Lai Siangtho lui hi cih pen i theih ding thupi hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah Lai Siangtho pen a tomin ah AD 1546 tak ciangin ah pawlpi sung buaina tuamtuam om ciangin ah i pawlpi in ah hi lo hi, buai kei un. A ngeina mah in ah pawlpi in ah Lai Siangtho pen 73 mah hi, a lui 26, a thak 27 hi ci-a hong tangko kik in hong kipsak kik pen sanggam Khristian tampi takte in ah AD 1446 ciangin ah RC pawlpi in ah Lai Siangtho behlap hi a cih uh pen hih thu hang hi cih tua pen a tomin ah i genna hi. Tu-in bang thu tak khat gen nuam ing, ka behlapna i kidotna in ah bang thu tak khat gen nuam ing. Bang thu tak ka gen nuam ing bang hiam cih leh ei gam, Kawlgam phadiak ah Biblical theology ci-in ah tama ciansa a cih khan dhamma penya cih bek kisin in ah tua doctorate bek kingah hi. Lai Siangtho sin a scholar kuamah kiom lo hi. Tuni dong ciang sanggam Khristiante sung hi ta leh, RC pawlpi sung hi ta leh, Kawlgam sung hi mah tuni dong ciang pen scripture scholar ci om lo, khat zong kiom nai lo hi. Scripture le biblical theology pen bangmah kilamdang mahmah hi. Scripture a sin Kawlgam ah pen tuni ciang pen nih bek kiom hi. Tua nihte khat kua hiam cih leh Mandalay tatana ah Father John H. Aw, amah le Hakha tatana ah Father Zawm Hung, Augustine Zawm Hung, tua bek hi. Scripture ci tawh a sin. Tua lo sanggam Khristiante i Bible sangte pen biblical theology bek hi. Bible a ci khan dhamma a tui khawh bek hi. Tua manin amau pen tama ciansa a sin lo. Ciansa a sin lo na, ciansa a ciang upama a pen bang hiam cih leh gen pah leh justification cih Lai Siangtho sunga a deih khat uh tua pen doctrine a rina tua pen koi mun a Lai Siangtho bang ci cih a lila bek in ah Lai Siangtho pianzia, Lai Siangtho kiphuaihsi zia, Lai Siangtho kigelh zia cihte a sin, a tisia a sin pen Kawlgam ah tuni ciangciang pen nih bek kinei pan hi. Tuate nangawn pen scripture scholar a sin tung zo lo bang hang. Scholar a sin a tun nadingin ah Greek, Hebrew, Latin, Aramaic a kici Topa Jesu hun lai-a Hebrew mawkmawk hi lo. Topa Jesu hun lai-a a kamzat uh khitsak ahi Aramaic nangawn pen siam kul ahih manin ah Kawlgam ah pen om lo bek tham lo in ah Asia nangawn ah, India nangawn ah scripture tawh scholar na ngah ding na sang om nai lo hi. Asia nangawn ah, India nangawn ah script, biblical theology tawh ne le pen buai ngah thei lua. Biblical theology tawh pen lem lua, gentehna ah, grace, Jesu ro cih, Lazarus koi tengah om, tua pen nang at ding tua tawh doctrine ngah thei man lua hi. Ahi a, scripture tawh scholar sen i tun nadingin ah, Asia nangawn ah sang om nai lo hi. Asia nangawn ah sang om nai lo hi. Tua ahih manin ah tua pen sanggam Khristian te i Lai Siangtho cihcih pen, amau Lai Siangtho pianzia, Lai Siangtho kigelhzia le Lai Siangtho bangci hong piangkhia, Lai Siangtho kigelh laitakin ah Kha Siangtho bangci nasep cihte a sin hi lo zaw in ah, Lai Siangtho a omsa a cih khan in ah tua pen dam ah a tuai khawh ciangin ah, hih a omsa Lai Siangtho sung panin ah a deuh cian chet lai in ah tua pen cheh kik in ah doctoral thesis ah ki-ap bek hi. Tua ahih manin ah, tua ciangin ah Lai Siangtho i sin tak ciangin zong pen ei hong kisin ahih manin ah, Lai Siangtho sin ciangin pen kuamah Lai Siangtho a vek a kisin zo dektak lo hi. Tua ahih manin ah ei gam diakdiak a ka theih, ei mi sung bangah pen Lai Siangtho lian tawh buai ngah pen tam khol lo hi. Doctor Ngin Khen Thual in pen ka zak ngei bangah pen Saint Paul letter tawh doctorate ngah ei ci pen za ngei ing. A yang amah i thu bek a tisen thei keng. Doctor Ngin Khen Thual in pen Saint Paul letter tawh, Saint Paul laigelh doctorate ngah hi ci pen za ngei ing. A yang Saint Paul letter tawh doctorate ngah ci pen scripture pan a scholar ngahna hi lo in ah, biblical theology hi. Tua ahih manin ah Bible source simna, Bible source kanna hi lo zaw in ah, Bible a ci khan ah dam ah pia ngia tui khawm uh hi pan hi. Tua ahih manin ah ei pawlpi paizia, sang Khristian te Bible theology, Lai Siangtho buai ngah cihte zong kilamdang lai hi cih pen hih sungah a tomno khat a kong genna hi. Tua ahih manin ah tun Lai Siangtho kisai pen hih tawh kisai in ah tua a mante a dingin ah Malaysia ka pai lai a YouTube ah zong tampi hong vak in ah, tua i sung tampi ka gen, hih mah ka gen sa in ah tua in ah, ang pai tawh na zia pen tua dan hi in ah tua in ah, kei hun ci ni, opening a mansak in hun hong sau pen in ah, na pe ta lungdam hi. Tu in ah dotna dawnnate omsak leng pete dot nop bangbang. Ken khat kong dong thei diam uh? Do. Ai, kingai. Topa deihna na cih tua, Martin Luther pen Germany ah amah tua bangci dia ei pawl pana thutkhia lo dan ei maw? Tua le tua pana i pawlpi sung pana tua Lai Siangtho a khet cianga bangci i Lai Siangtho pen pawlkhat Martin Luther in ah khiam mang ci leng, cancel mang ci leng. Tua le tua pen amah tua a cancel khit Lai Siangtho khet khit ciang zong bishop te khut sung mah amah om lai veve maw le? Om lo. Martin Luther pen aman RC Catholic pawlpi bek ka taikhia, RC ci kei ni na Catholic pawlpi ci ni. Catholic pawlpi bek ka taikhia ci ngei lo. A yang Augsburg Confession a en leng pen amah doctrine, amah mu tua sungah chia ai ve aman tua sungah. Tua pen a minthang mahmah ai ve Augsburg Confession ci pen AD 1530 in ah. Tua sungah bang ciam ci le aman pen Rome a na ni in ah sancian. Tua ciangin ah mawhsutna sancian. A yang in ah sacrament tua hi kurom bel sancian lo. Siampi suahna sancian lo, siampite zi neih theih ding pen tha pia. Ci bang bekin ahi in ah a yang amah pen Rome i khutnuai. Tua ciang Rome i a khan ahi siate khutnuai zong ut lo. Tua bekin a yang amah pen RC pawl bek ka tai hi aman ci ngei lo. A nunung ciangin ah Augsburg Confession ah Rome i ukna, Diamond ci ukna khutnuai ah om ding um kul lo. Om ding zong kisam lo. Tua ahih manin ah German Catholic pen German bishop te uk ding ci. A yang tu laitak a German bishop te i cih zong pen Rome khutnuai mah om. Lam khat pan gen leng Diamond ci ukna nuai mah om ahih ciangin a nunung ciang amah zong siadawte tawh ki-clash, siadawte tawh kitawng suak e. A tua nangawn ah pen aman Lai Siangtho baitang pian takte, hih Lai Siangtho thak ahi James laikhakte, Judah te, Peter nihna, John nihna, John thumna laikhak, Hebrew te baitang a pian loh tak ciangin ama nunga zui siampite hi ta leh, ama nunga zui thuzui tampi takte hi ta leh, tuate pen khempeuh nangawn in pen amau pen Catholic pawlpi upna pana a tai a kingaihsun lo. Ahih manin Martin Luther in hihte khempeuh a pai takte a bang hang i Lai Siangtho kim lo hi, i Lai Siangtho cing lo hi a cih tak ciangin ang buai in ah a nunung ciang hih Lai Siangtho teng pen nausung translation ang guang kik hi pan e. Ok. Tua la khat leuleu in Martin Luther pen tua, ka zak dan, a tangthu bel sim ngai keng in ah, nang na sim na hih man ah, nang na tel khak leh in, Martin Luther pen a taktakin upna tawh a tai hi lo a ka zak dan a maw. Amau German minamte, minam vai tawh a thuah a, Lumiuzi gawngsawng dan a kigen ahi ve. Tua pen ahi mah ahi a maw? Martin Luther, tun Lai Siangtho panin a Martin Luther thu tung to lo lo vi hangin a maw. A yang a tumin gen ning na, Martin Luther a taina pen a dikah ci ni, take a dikah a pen thu thum ahi ve. Thu thum hi na, a yang mi tampi te e tel a pen, နာမည်ကြီး ဆန့်ကျင်ရေး ci bek tawh a kitel he. Mi tampi tel. A yang Martin Luther a taina taktak pen thu thum hi. Khatna ah, gai, ei pawlpi sunga tagai nei, tagai piahtana, gaite, religious gaite, religious gaite khat le khat piahtana, Franciscan le Augustinian te piahtana hang zong te pen zipmi khat om hi. Tua khit tak ciangin ah tua pen dikah khat i sungah khat a pa gige hi. A nihna ah, bang ci le khat pen pawlpi sungah နာမည်ကြီး siadawte miatna ta pen le pen gai dang khat ten tai ahi ve. Tua piahtana hang zong hi. Tua ciang a nihna ah bang hiam le, a nihna pen tua laitak ah a tui a khaw, khit tit a tui a khaw kici, humanism a kici, Luther wada tua hi. Tua Luther wada pen ama lawm lian ahi. Tua ni tel dingah 95 Theses a kici ci Martin Luther gengen, mite gengen, Martin Luther 95 Theses gelh hi a ci pen Martin Luther khut tawh kigelh hi lo ahi ve. A lawmpa le philosopher ahi Melanchthon a kici tuapa, tuapa in ah Martin Luther tawh lawmta mahmah ciangah aman gelh in ah Martin Luther a pai ve. Martin Luther in ah thukimpih bek, thukimpih bek ama khut a gelh hi lo. Tua in ah tua sungah pen indulgence a kici mawhmaisakna, indulgencia a kici kisa kigelh hi in ah Martin Luther a gelh hi lo lai hi. Tua in ah Martin Luther in ah tua khatna humanism, tua humanism pen bang piahtana hiam cih leh the rise of nationalism kici ahi ve. The rise of nationalism kici tua humanism. Tua ciangin ah the rise of human freedom zong kici ahi ve. Tua in ah khit tit enlightenment hun hi in ah. Tua i gen ciang i tel dam enlightenment hun hi in ah bang hiam cih leh Luther လွတ်လပ်ရေးဝါဒ. Tua ciangah ငါ့အတွက် မှန်ကန်တဲ့အရာကို ငါရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်။ အထက်က ပြောပိုင်ခွင့်မရှိဘူး cih hun ahi ve tua. Hong pawl tua khit tit sanin hong pawl laitak ahi ve tua pen. Tua professor a sempa pen a lawmpa, dena i gen Melanchthon a kici tua pa ahi ve. Tua pa hi in ah, tua pa hi in ah khit tit wada, tua ciangin ah nationalism kici in ah minam lungsim khantoh ding wada a kipat tung lian ahih ciangah tua i sung lian laitak le Martin Luther in ah indulgence a kici pawlpi sungah mawhmaisakna le mawhna lohna tawh kisai a Saint Peter Basilica kipuah kik nading a နာမည်ကြီး in ah a lhun a piak uh leh sitana tawh mitta tawh teke deihsakna le pawlpi itna tawh piak uh leh na mawhna uh zong mai ding, mawhmaisakna kipia ding hi a cih pen. Tua tia haw ding a a sawl zatih kaite pen a haw taktak uh ciang dena i gensa pawlpi sungah zong pen a လွဲသုံးစားမှု na om veve e. Tua လွဲသုံးစားမှု om in ah, dena ama diocese, ama diocese et ciangah tua a လွဲသုံးစားမှု om siadawte a kipan tuate a haw siampite in ah a val lua a haw pen aman siadawte tungah direct a pai nuam lo in ah နာမည်ကြီး direct kikum nuam. A yang နာမည်ကြီး direct a kikup sangin ah siadaw kikum in cia a sawl pen a siadaw pa pan aman amah sangah pil sa lo zaw den le cia tua piahtana hi pah malam kiteh vet lo hi pah. Tua kawmkal le a siadaw pa tawh kitaih a masa pen နာမည်ကြီး kitaih hi lo. A siadaw pa tawh mun kituh ahi ve, Martin Luther pen. A cia ama diocese sungah pen ama i gen bang piang le ut in ah kitawng den a siadaw pa tawh ui le kel bang e. Ui le kel bang e ciangah a siadaw pa hong taih ahi ve. A siadaw khat taih cih pen လမ်းကြောင်း na man kei le a baih lo dan pen siadaw pa taih theih nading pen လမ်းကြောင်း hoih tak na zon ko le. Siampi khat in maw, siadaw pa pen tawng tawng kitaih thei lo ve. Tua hi ciangah bangbang a rum a lai ten ta le siadaw pa pen tawng tawng a zizu lo ta. Tua pen ama thangpaihna sungah a lian penpen khat ahi ve. Tua pan ah indulgence a kici mawhna lohna tawh kisai a thu pen Saint Peter Basilica lemlam dena sum na khiat uh leh na mawhna uh zong kimaisak ding hi ci. A yang i theih tawng tawh indulgence ci tua mawhna mai ding a pen na zuih ding, na thunget ding, na bawl ding, na mawhna loh ding tampi tak zui den e. A ina a mawhna sum pen pawlangte gen a sum pen tua sum bung sum na khiat leh na mawhna kipia mai ci om lo. Tua om lo. Mawhna lo da ci pen tua dan hi lo. A yang tua pen Martin Luther na hi pen thupha, Pasian piak gupkhiatna thupha pen sum tawh zuak hi ci. Tua banga a sem mi zong amah mu siampi zong om takpi a tua laitakah. Tua pen a zizu nadinga siadaw pa tawh tai pen sa aman room ah siadaw နာမည်ကြီး kudai tawh pen theological debate in ngawt ut mawk ahi ve. Tua mana A nunung cianga aman pen a siadawpa a taihna, a siadawpa a taih zawh loh tak cianga aman tua indulgence a khuana zi hong piang le ta tua tak pana aman bang ci hiam cih leh a hi pen laimen ci ina ama a ming tawh a khuan zi tawh hi mawh thupha pen sum tawh a zuak hi. Gupkhiatna thupha pen sum tawh a zuak a kipan hi cin tua pana hong kipan tawh a hiang tua zahta su nai lo amah pen. Tua zahta su nai lo ina amah na siadawpa tawh kinih in cia sawl den ai ve room pana ten. Na siadawpa tawh kinih in a cih pen a siadawpa tawh pen amah la ui le kel bang. Tua kawmkal le amah dai sa dei gen gai dang khat a gai min den dan in a gai dang khat tena tua mawh tena lohna thu a gen cianga zong uang gen. A hiang siadawpa kiang a kikup ding cianga siadawpa amah lama pang ngei lo e tua pen na sa lua. Tua teng hang tawh aman tua mana ama 95 thesis en leu cin tua mi khat a gelhsak 95 thesis en leu cin pen a tamzaw pen bang thu gelh ding hiam cih leh sacramentu thu tam pah vet lo, Lai Siangtho thu pah lo, gupkhiatna thu cih sang tua mawhna lohna indulgence a kici bek tang hi a lai ve tua ama i gelh pen en leu cin. Kei kianga zong om dina kei ina ei lai tua hi kei tua en leu cin tua hang hi. Tua ina ama paikhiatna pen tua pana a siadawpa tawh kitaih tak ciang room pana tua laitaka pen ama i muhna bang hiam cih leh i theih dinga tua laitaka pen Germany nainganzi theih ding thupi ahi ve. Germany nainganzi ah pen letama lo siang muh khat om ahi ve. Letama mia le zah si hi. Letama mia tan tua khoni zah si hi. Letama mia a ciu song hi cih tua laitaka sana pia muh te le tapei muh tampi tak om e Germany nainganzi sungah. Tua laitak lena Martin Luther ina Pasian in no pen a lai zong om ding ina Pasian in no pen suahtakna hong pia hi. Tua ahih manin ah suahtakna hong piak khit nung sang ina na lo uh Pasian in no a ding hong piaksa hi. Na leitang uh Pasian no a ding hong piaksa hi ci tawh hong pai tak cianga pen Peasant Revolution a kici letama a lotama ung cuam uh a kici pen Germany ah hong pian pen Martin Luther tawh hong piang khawm tua hi ve. Tua theih dingah tua ciangah tua letama lotama ung cuam uh tua German tang suan leu ci pen Peasant Revolution hong piang ina tua Peasant Revolution pi Luther muh Luther poi ci hong pian ma deuh a tua hong pian ciang Martin Luther tua gen tak ciangah pen letama khempeuh in pen Martin Luther pen ketensiana mu ta. Ketensiana mu ahih ciangah amah pen bata zi ketensiana mu hi lo. Sawan ni zi a khe khe nainganzi phi a pi mu sipoi a ciahte tua pana ketensiana mu ahih ciangah nesa miusa le tua laitaka kumpi a lan a san cian nuam tampi takte le mihau tampi takte in pen Martin Luther cawlthawhna khan na pih uh ina amah pen pa bang a na nei uh ahi ve. Bata zi panang pen pa bang a na nei uh. Tua semsem cianga siadawt na tali pe semsem le thangpai semsem i ta a thei nawn lo. Tua tak cianga Martin Luther pen piang nawn lo cina nainganzi a zam mat ding kihanciam ahi ve. Tua pen pawlpi pan ni lo. Amah German nainganzi a zam mat ding hanciam tak ciang nesa miusa te pawlkhat na pawlpi ciangah kiman thei lo ahi ve. Kiman thei lo na se le ciangah amah a bu hi ve kiman thei lo. Tulai taka Kawlgam ah Kawlphung te khat kibang e. Kiman thei lo. Amah a kem ding nuam ciang kiman thei lo. A kiman lo thei lo tak ciangah aman amah omna pana letama te pen tha pe den. Tha pe den bang teng hi ka nu ciangah letama ung cuam uh cina a Peasant Revolution ci Mangpau tawh piang khia. Tua pen tak ciangah letama te na a le pen teng amau le tek pen teng ta. Le Pasian te tawh kinuai ta. Mi Pasian tawh kitawng ta. Tua ciangah teng khanana amau i a tu a hei te hong tawi na sanna hong pia uh ta. Sanna pia ta uh ciangah mi Pasian le Pasian te pen nidanga Martin Luther a pawlpi te pen tu Martin Luther na Pasian te pawlpi te ciangah Martin Luther pen kumpi tung ap sawm ta. Tua ciang Martin Luther hong buai le lo ci dang thei lo ciangah lai hong thoh pian ahi ve. A lai thoh pian pen zing hong ciang an thei lo kha ve gen lai leng. A lai thoh pian a sa sagih thoh pian ina tua sagih sungah chet sagih chet sagih sungah bang ciam ci le hong kumpi thu na man kei le nang pen sagih ve na si tua na muana lo zo kei ni te ci tawh pai ta ciangah a nu ciangah letama te pen bangzah dong gen te a hai. Ngaihsutna a nei lo, Pasian thu nangawn zong a tel thei lo, tuigenna a tel thei lo te cina tua hong hih suk tak cianga amah a kua a pai letama teng neh ci pen ni khat thu a kithat ahi ve. Maha aman letama te pawlpi nawn lo zaw ina le Pasian mi Pasian le uk nesa miusa te tawh hong leh pawl tak ciang letama te ci pen a kem ding amau a ku ding amau mai a ding ding mi om nawn lo tak ciang a makai ding om nawn lo cianga teng kanana Peasant Revolution ah German tangthu ah tua zah donga si hi. Tua zah dong si tak ciangin ah tui chong si ci ni. Tui chong si na tua khit takte Martin Luther na thu pian ina nesa miusa te lesa le Pasian mi Pasian te pen Pasian ina note tuang koih ci zah dong gen tak cianga tua pana Peace and Revolution pen amah tawh ni kong cho in ah Peace and Revolution pen hong man in ah a yang mi tampi tak si lo. Tua takte amah pen Nesa Musa te lam ang pan ki, Myanni Myantar te tawh kipan kitak ciang a pen amah pen kuaman thih thei nawn lo, thih zo nawn lo. Tua ciangin ah i pawlpi sung a lui kinang pawlpi siaruate zong amah pen lungwat le khan zo nawn lo cih thu amah i a pai khiatna i zipmit pen tua teng hang ahi ve. A zipmit taktak ah. Tua in ah zuzu siansian in gen leng pen amah naingan zi a khen in cin, sipuazi a cin a ti a khen in cin, pitute dokha sawan zi a khen in cin, tua teng khempeuh pen aman muai ciang a pitute feeling hak a khen a khen a ci a di pen aman a khuan kong lai in ah naingan zi bata zi pan ah naingan zi lam ang pai amah gudai naingan zi kong sung a sep lo hang Myanni Myantar amah la amah a pawlpi ding mi hong kan tak ciang a pen Peace and Revolution sung a pen letama tampi tak ten hong sih lo ahi ve. Tua pen tangthu, ei tangthu hi lo, German tangthu sung a om hi. Tua pen a thei nuam ten German history sim le pen a dide Peace and Revolution zong leu cin pen on le tampi om leu ding hi tua. Ama tai a nunung ciang nau sung gei ah tua pan a hong piang to hi cih thu hi tua hi a tangthu no khat. Lungdam peuhmah ei, kician ei. Hello. Hello, Topa. Topa na cih leh kei khat dong nuam. Na cih leh, Lai Siangtho ah, ua, Mormon Lai Siangtho te bang upna nei amau ten? Ua? Mormon, Mormon te. Mormon. Ne, Mormon. Mormon na ci Topa, Mormon. Oh, Mormon. Mormon te pen ei lam om lo in pharom ci ni. Amau thu le mel gen thei kei mah ing, haksa peuhmah. Ei lam a om khol lo in ah zong tam thei le kei lian amau lian maw. Tam gen thei kei ngei. I thei lo e, thei lo mah ci zo ni. Mormon te maw. Mormon pawlpi dan a ci na ina. Amau Lai Siangtho le ei a kibang lo e, hi ciang a, amau ta. Ken Mormon pen a thu a zang e, bek amau pawlpi mi kuate bang ci ken amau thu le thei lo, kei ciang dawng thei lo, hong dawng thei no maw le, hong dawng sak leu cin thei leng kei ngei ken. I thei lo khong gen leng kikhial thei nawng kai. I dan doctrine bang hiam ci, amau i upna bang hiam ci bel tel kei mah. Mormon te amau zi tampi nei thei uh e. Oh. Kibang pian maw. Mormon pen zang ngei ing, a yang mu ngei lo ken thei ngei lian lo ti se a maw. Le khan theu hi e. Tu le Topa ken khat dong nuam ing ei. Kia le. Hi tua le i Septuagint bu 46 pen tu in ah tu minam ten daisimte tu ciang dong mah hi teng mah a zang lai uh hi diam? A zang uh hiam? Jew biakna, Hebrew biakna le ente na zang lo. Khat ko dom lai ahi. Then again, biblical le hi scripture i ci pen bang a kibang lo mawk hiam? Kei lam pan kei tel na bang hi le, a kibang dan ngaihsun kha mawk kai ve hi na. Kibang dek lo dan ve maw hi biblical le scripture lian pen. A masa den na ken, a masa pen bang hi paka le. I Septuagint bu 40 le Septuagint pen. Judah te ta hi mahmah le kai pia zang uh hiam ci. Jew Hebrew te na, AD 100 khit Germany a kong sia khit ciang a, biblical scholar te na, hi Greek tawh a kigelh Lai Siangtho pen i minam susia, i lai zong susia. Tua manin ah ei lai tawh a ki-ap bek le khan ding. Tuna bangci dia Muslim te amau i lai tawh a ki-ap, Arabia tawh a ki-ap bek le khan dan a, ei lai tawh a ki-ap bek le Pasian kammal le khan ding a cih tak uh ciang a, AD 100 khit ciangin ah amau tua Septuagint sunga a om Lai Siangtho, dena ke bu sagih teng pen amau i original lai bu, original lai dalte, cini a sabunte om nawn lo ahih mana, amau le khan nawn tua teng pen a, tua mana, Jew minam ten tua taka tua nei nawn lo. Tua a nei nawn lo mana sanggam Christian te, John Calvin ten, Jew ten Lai Siangtho le khan kei, bang Christian te le khan ding, a sa a beh lapi a cihna tua hang ai ve. A yang tua Septuagint hun lai a, tua pen Jew minamte kiang pana, Hebrew lai tua kigelh, Greek te na Lai Siangtho at ngei lo. Greek te na Hebrew te a Lai Siangtho a sak ngei lo. Hebrew Lai Siangtho a om man bek a, a tangthu a. Hebrew Lai Siangtho a om man bek a, Greek pingyashin te na tua Greek la ahi, Jew lu miu la ahi veve, Hellenic a kici tua te na, pingyashin te na, Hebrew lai pana Greek a bata a pian bek hi na, Greek lai tua Lai Siangtho kia masa teng pen, Lai Siangtho thakte bek ahi ve. Tua hi ciangah a zip mit mahmah a pen Hebrew Lai Siangtho pen Hebrew te bek mah gelh masak in ah Hebrew lai bek ah a om a hiang. Hebrew lai a thei nawn lo, Khitska a zang nawn lo, Egypt, Greek te hong khan tak ciangah Paul uh nangawn pen Hellenist kici ta ahi ve. Tua hi ciangah Paul uh te hun, Timothy te, Titus te, tuate khempeuh pen amau Helen sungah, tuate sungah a pai tak ciangah tuate Lai Siangtho pen a tamzaw pen Hebrew sang Greek ah sim zo ta hi tak ciangah tua Topa Jesu hun a Lai Siangtho a om pen bu 46. Topa tua bu 46 pen, tua teng pen pawlpi in ah tua dong a kipsak bek hi in ah, a hiang AD 100 khit ciang Jew minamte in ah amau original a om nawn lote pen Lai Siangtho dingah deih nawn lo hi cih thu. Tua a nihna ah, dena na gen pen bang a le nihna pen hong dong kik mai ning ei. Scripture le biblical theology in ah. Hi scripture a kilamdanna, lamdanna. Amah scripture cih ciangah scripture a sinte pen source, zipmit khempeuh sin e. Na sin lo phamawh. Tua na sin nadinga pen Greek, Hebrew sung panin ah Old Hebrew ci ni, amau i khang laibu, lai, khang laite le Aramaic a kici Topa Jesu hun a kammalte, tuate a sin kul. Tua ciangin ah Latin a sin kul. Tua teng hi in ah, tua teng thei lo a pen scripture pen kisim zengzeng thei lo, zipmit khempeuh na kan kul. Tua ciangin ah tua Lai Siangtho a kigelh ciangin ah Kha Siangtho in bang ci na CBC ki-um hiam? Tua Lai Siangthote pen bang hun a, koi bang a Lai Siangtho ci a kitel mat a, kua in a tel mat pih uh a, kua khua ah kizang masa a, gentehna den e gen. Saint Paul i Philippi khua lai kigelhte en koi bang a gen ding, gentehna tu laitak bang bang Saint Thomas Gospel ci om ahi ve. Saint Thomas Gospel ci om in ah, a hiang Thomas Gospel pen pawlpi le khan lo. A hiang nidang a Lai Siangtho hi a kikipsak mah a, pawlpi mun khat te ah, gentehna India gam bang hi a, tun India gam hi Kerala State bang ah en leu cin, nidang in amau Saint Thomas tung ngei mawk ahih ciangah tua tengah Thomas Gospel khawng pen amau na sim ngei e, Lai Siangtho kitat man ma khanglui lai pek a. A hiang tua teng a kili laitak ciangin ah pawlpi a check takte, okay, hihte pen Gospel tawh kituak lo ci hong mu khe duh. Bang tawh kituak lo hiam cih leh nungzuipite hong piak, hong hilh uh, i theihsa, i upsa, i zuihsa thu tawh kituak lo hi cih hong tel tak uh ciangah Lai Siangtho pawlkhatte, Philip Gospel cihte, Thomas Gospel cihte khempeuh nangawn pen pawlpi sungah khua khat khua nih ah a kizat hang pawlpi in Lai Siangtho zia le khan lo. Tuate khempeuh pen scripture sinten sin e. A hiang biblical ciangah a tuam. Biblical pen nang dong sin thei e. Biblical pen Zolai na theih nak le Zopau dong sin thei. Zolai Siangtho om nak le. Manglai Siangtho na theih, Manglai na theih le Manglai Siangtho om nak le nang sin thei. Kawllai Siangtho, Kawllai na sim thei nak le Kawllai Siangtho om nak le Kawllai sin thei. Bang hang? Tua Lai Siangtho sunga kammal, tua Lai Siangtho bang kum a kia cihte hi zo ding, tua Lai Siangtho kammalte tungtawn a nang tua Lai Siangtho i khiatna, tua Lai Siangtho i deihna, tua Lai Siangtho i a paizia khempeuh nang thesis a at thei, lihla thei. Tua hi tak ciangah, tuate tua Lai Siangtho sung om kammalte upama khat hong gen pak ning e. Botu tak khat hong gen ning e maw. Kawlgam ah, ei Zogam ah, nunglam ah lawmte khat hong dong in ah. Tu dong ah i lelhtak mahmah khat om a ve, kammal khat om. Tua kammal bek bang hiam cih leh, baptism cih leh prophet cih kammal ahi ve. Sia Jonathan in ah, Kawllai pan a, sorry, Greek, English, Hebrew te pan a, Kawllai tawh bata hong pian ta le Lai Siangtho pen baptism cih pen bata pian thei lo hamsa sa mahmah e. A tangthu et tak ciangah bang hamsa sa hiam cih leh, baptism cih pen zi thei lo hnit dih hi lo. Zi thei lo hnit dih hi lo. Tua pen tua tak Kawllai Siangtho pawlkhat ah pen baptism cih pen zi thei lo hnit cing ko baptism khawh dih cih in ah Kawllai Siangtho te a tawh a kigelh om e. Hi lo. Tua hi tak ciangah Sia Jonathan nangawn i Lai Siangtho, Kawllai Siangtho ne ne leu cin pen mun tampi te ah bang ci hiam cih leh baptism mah ci a zang e. Bang hang? Baptism mah ci a zatna pen a dang hi lo. Baptism cih kammal pen Kawlpau a khit deuh ciangah pauh zo lo. Zi thei lo hnit cin hi lo, hi pah masa lo. Pauh zo lo hi tak ciangah a kammal pen Kawlpau tawh a suak thei ding bawl in ah baptism ci a hong zang ahi ve. Mun tampi a nen leu cin om ding, baptism mah ci a na zang ahi ve. Khat. Nihna prophet. Prophet cih kammal pen Sia Jonathan bata pian a en leu cin pen prophet piuh dih, anagati haw dih, cih dah a pen na kigelh ding in ah, a hiang prophet i khiatna na kigelh ve ngei vet lo ding e. Bang hang? Prophet cih kammal nangawn pen Kawlpau ah a tihcia bata pian thei lo hi tak ciangah a mang a mah na la in ah sa pen sa ta a bata na pian e. Bang hang? Sia Jonathan in thei lo cih na hamsa lua. Kawlpau ba dip dong pen Kawlmal kammal khat da ba ta kipian thei lo ciang a kammal a kammal na la e. Baptist zong tua bangmah. Tua hi tak ciang a tua biblical theology cihte pen nang tua baptism tui sawpna ai kei le tui phumna tua kisai nang la, doctor le la nuam ding nai ve. Tua dan la nuam takte okay. E Lai Siangtho ei zong Kawl Lai Siangtho en ziau. Ma Lai Siangtho en ziau o. Tua sung tua tengah baptism ci ei. Tua ciangin a baptism pen tua hi. Tua bang tua bang hi cia gen thei e tua pen. Tua pen biblical theology. Lai Siangtho na simte sua a omsate en ina tua tua nang thesis khat gelh tua pen biblical theology kici e. A tamzaw a tomen gelh leng. Lai bang ba leng Lai Siangtho kammal le Lai Siangtho khan bulphuh ina nang dama a tui a khawh pen nang cheh ka. Tua pen biblical theology e. El scripture ci cianga hih Lai Siangtho pen nang deih bang lo zip mit hih kammal koi pa kizang, hih kammal bang ci kizang, koi banga kizang masa, kuan zang masa, bang khetna ta zang masa. Aina ken tana tulai ta upa mu tu gele lo leng Eucharist cih kammal bang huna kizang, Lai Siangtho sung pa maw, kuan zang tua le Lai Siangtho sung bang hang kizang masa, ama tangthu hong kiphoih sina, sa kammal sa bang pau ta kigelh masa, bang khetna ta kizang masa ci khempeuh a tisia kidih la to ve. O ca Lai Siangtho bang huna ki-at, gentehna Ephesian laikhak kici kua khuan sim masa, Ephesian laikhak kici pen kuan sim, koi pana kuan ngah a Lai Siangtho kici thei. Bang hanga Saint Athanasius AD 300 mala hih teng 27 pen Lai Siangtho ci aman tam mat thei tua le tak kuan amah kua tua sem khawm, amah beng ut thu a ci maw, ci khempeuh kilih lai e. Tua hi cianga tua pen scripture hong pai e. Biblical theology pen na hi thei e. Tua mana ei lam a sang ci te pen biblical theology e ve. Ei people lam pan scripture tawh dok thei a ngah om hia, na thei kha hia America lamah? Om lo. Nai lo maw kuamah? Na ci ca ei ka maw maw? Hi lo, America ei pawl sungah. America pen scripture lei a ba thei keng. Phungite tu zang gai tuamtuam om in te. Tua bel thei kai lo ki, ka subject pen scripture lam hi lo i ciang a ka bel thei kai lo maw. Gentehna Doctor Scott Hahn te khong en leu cin amau pen Doctor Scott Hahn mang pen amah Protestant pastor hi ve maw. Tua pan amah pen pastor kum tampi a sep khit cianga Stephen te pawl Lai Siangtho scripture background zim kik tak ciang kikhel te. Pawlpi tangthu hong hi na sung. Tua na amau i thawk khawng na ngai leu cin tua sa tampi om kha ding e amau pen. Biblical scholar bel kici lo, ai amah, sorry, scripture scholar bel kici lo, ai amah pen biblical sungah scholar khat a pai, scripture scholar bel kici lo, biblical scholar bel kici ve. Paul Scott Hahn maw. Ci dan. Tua dan hi. An bel mah he, Greek pau le Hebrew pau pana Lai Siangtho bel a lui le thak ka si di ci mah he man bel. He. Topa ken khat kong dong thei diam? Kei kong dong nop pen maw. Hih AD 390 kim ma sia a Lai Siangtho bu om nai lo ci mai ni maw. Tua khit tak cianga Lai Siangtho bu hong piang pan hi na. Hih Lai Siangtho bu pen khat veite RC pawlpi na hih hun lai panna a bawl hi. Tua ma sia om nai lo hi i ci tak cianga, sanggam pawl dangte bangin ah hih ma om lua hi ci-in a Lai Siangtho mun bang pen Luka lian 4 a neu 16, 17, 18na bangah hong en suk e maw tua. Topa Jesu in ah Sabbath, Nazareth khua amau khuami a khua ua pai a Sabbath ni kikhopna khatah Lai Siangtho sim dingin hong ding hi a cih tua la kamsangpa Isaiah Lai Siangtho a simsakna e. Tua khawng tawh manin ah tua pen tua hun Topa Jesu hun lai zong Lai Siangtho hih kisim khin ci leng hih Lai Siangtho ei a tua pawlpi a bawlkhiat leh Topa Jesu hun lai Lai Siangtho kisimte pen koici kilamdang hiam cih khat tua kilamdang lo a ci e. Kilamdang lo. A yang Topa Jesu a sim pen Lai Siangtho lui e, Lai Siangtho thak hi lo e. Lai Siangtho lui e. Tua na Topa Jesu hun lai a kizang Lai Siangtho lui teng. Topa Jesu hun lai a kizang Lai Siangtho lui teng pen ei Catholic pawlpi in ah AD 1500 tu dong ciang Lai Siangtho mah hi ci a kipsak bek hi in ah sanggam Christian te in ah AD 1300, 1200, sorry, AD 1530, 1520 khit, Martin Luther a taikhia khit cianga John Calvin i a paikhia Lai Siangtho sagih teng pen a stem behlap a ci bek hi in ah tua masiah khempeuh ah pen Topa Jesu hun lai a zat Lai Siangtho lui teng mah ei pawlpi tan a kikipsak bek e. Tua tawh kisai zong a ei pawlpi sungah nidangin Lai Siangtho sung zatihte pawlkhatte bangin ah hih Lai Siangtho lui khempeuh a thak a vek a lekhan ding pen deih lo e. Siadawte nangawn a deih lo nuam e a tangthu en leng pen hih Lai Siangtho lui pen ei Khristian tawh kisai nawn kei. Lai Siangtho lui pen Khristian ngeina hi nawn kei. Lai Siangtho thak bek ding hi, Lai Siangtho lui khempeuh paih ding hi a ci zong om e, ei pawl sungah pingial siante nangawn om e. A hiang pawlpi in tua pen hi lo hi. Lai Siangtho lui a te khempeuh zong pen Topa sung a kizang khempeuh teng Lai Siangtho Catholic so Khristian te a Lai Siangtho mah hi ding. Lai Siangtho thak 27 Lai Siangtho mah hi ding ci a a kipsak in ah, a deih lo om a, a nial om a, a pai om ciang a kipsak kik zel, a pai om ciang a kipsak kik zel, a beh lo om ciang a hi kei ci kipsak kik zel a ciang a Trent Council a 1546 kum a kipsak kik hi ci pen a beh lai lo in ah, a pai om tak ciang a pai theih lo hi. Lai Siangtho pen kuaman pawlpi hilhna mahmah zong tua Trent Council i document sung mahmah zong lang pen Lai Siangtho pen kuaman lakhia thei lo ding, kuaman pai lo ding. Nidang a Topa sung lai a kizang Lai Siangtho lui 26, tua ciangin ah pawlpi a kipsak hi Lai Siangtho 27, a vek a 73 pen a ngeina bah bangin ah paikhia thei lo ding, tua ciangin zong behlap thei lo ding ci-in ah Trent Council kipsak kik bek e. Tua Trent Council a kipsak kik pen ei pau tawh hi kei in ah, ei mi pastor khat a gelh hi in zong thei va ko cin. A yang ei pau tawh kei, Kawl pau tawh gelh hi in ah, a ten ua tamai ci a gelh khat mai ve, pastor te sung khat ah. Tua in ah ama lai gelhna sungah Kawl lai tawh a gelh hi in, a mi gen dan in ah en leu cin tua sungah pen aman tua Trent Council a 1546 kum a pawlpi in ah tua Lai Siangtho te pen Lai Siangtho mai ci a kipsak kik pen tua man in ah hih mun hih kum i RC pawlpi in ah hih tak Martin Luther a paikhia ciangin ah Martin Luther a langpan nadingin ah Lai Siangtho hih tak a behlap hi ci a gelh cit cia se Kawl pau tawh. A gelh pen ei mi a lai pen Kawl lai tawh hi maw. A yang pawlpi in Lai Siangtho khat vei zong behlap ngei lo, zong lakhia ngei lo. Tua ciang a a pecian ci pen RC pawlpi ka gen nen, RC pawlpi in a pecian nei lo. A yang sanggam Khristian te pen pe e. En pe ngei lo. Pe lo lo liang hi mana amah i pe behlap cia hong mawhsak bek hi na. En la behlap lo. Behlap nuam lang e di. Kum 1500 sung pen na deih zah guang zihziah thei e. Deih lo tua la khia thei le le. Ei tua pen Pasian vai, Pasian thu hi nawn lo ve ka cihna maw. Dam e le. Topa, khat, i Catholic tangthu sungah i Lai Siangtho pen Catholic upna tawh kituak lo Lai Siangtho tampi tak om ci le hang, tu sungah a kituak lote kihaltum cih bang paih cih dan khawng a om hiam cih khat le. Ei zong i Catholic sungah i Catholic Lai Siangtho pen bangci ciang tunga tu Lai Siangtho bek maw, tua kei leh nipi kal Lai Siangtho Sia Kham Vai Lian in bawl hoih mahmah in ah, tu pen khat in puahpha in ah, a hiang i thungetnate, lasaknate puahpha lo ahih ciangin Topate khawng in ah Mass khawng bawl leh a bu dang khat tawh hih kawmkawm kul lai cih dan khawng hi in ah, tute ciang bangci ciang a om hiam cih a khat update to lai le cin deih ung ei. Lai Siangtho na gen, i pawl dek tawh lo Lai Siangtho khan ti om hiam cih om lo. Bang Lai Siangtho khan, Lai Siangtho pen khan khat bek tawh bata kipian thei lo ve. Lai Siangtho khan khat bek tawh bata pen nidang a professor khat in gen ngei ve. Nidang in ci, Lai Siangtho siam mahmah mi nih pen kitawng hi ci ve. Bang hang kitawng hiam cih leh, khat in bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Pasian in pen mihing nangawn a hingtanga biakpiakna piak ding deih hi ci hi ci ve. Khat in ci lo lo, hi kei, tua pen khanglui le Lai Siangtho lui a bek hi ci hi ci. Tua a yang a tua a ci pan a Lai Siangtho khan lak len, a lak len tak ciang Lai Siangtho lui sungah pen kumpi khat in ah gal va do in ah, a gal do ma, a pai ma a bang ci hiam cih leh, Topa aw, gal nong zawhsak leh, ai na, gal nong zawhsak leh hong dawn tua masa penpen tua na hong bia ning ci ci ciat ai ve. Lai Siangtho lui sungah va pai takpi, zo takpi ai ve. Zo pen hong ciah lian, kamsiat dan zong kuan dawn tua masa hiam cih leh, tanu khat bek a neih penpen in ah dal tum hong dawn tua hi ci lian ai ve. Dawn tua lian. A ciah lo nang thei lo a pan, ka tanu nidang nong dawn ngei kei a, tu tung ciah a bang ci na hiam ci hi ci ve. A tanu tung a thute gen ciah a tanu na pa aw phamawh kei, Pasian tawh na kiciamsa hi leh biakpiakna hong pia lel in. A yang in ah nungak lai ka cak ciangin ah ka lawm ka gualte tawh lungnop taka ka nuntak ding pen ni tawm khat hong pia in ci hi ci. Tua tak pen ni tawm khat pia hi ve. A pa in tua khit ciang amah pen biakna a pian that hi ci ve maw, Lai Siangtho sung gil. Tua pen hua Lai Siangtho siam khat in en in, tua bang tektek mah Pasian a tapa pen singlam tawh a that hi. Tua ciangah ei zong i tate pen Pasian a biakpiakna pia leng Pasian in deih ding hi ci hi ci ve. Ka cih nopna bang hiam cih leh, Lai Siangtho pen khan khat tawh, khan khat bek tawh pai lecin pen a thisek hoih mahmah thu a piang thei e. A dah hoih mahmah thu a piang thei. Thisek hoih a lipkhap hoih thu tampi piang thei e. Lai Siangtho pen khan nu khat bek tawh i pai le a dah hoih mahmah. Tua ciangah i pawlpi in ah Lai Siangtho tawh a kituak lo upna khat zong kinei lo. Khatna ah i theih dingah bang hiam cih leh tua Lai Siangtho khempeuh pen pawlpi in ah i upna pen pawlpi ngeina i cih nungzuipi tawh pai i ngah a suk upna le hih Lai Siangtho tawh kituak bek a kipai hi in ah khat zong a kisan cian om lo. A hiang mite ngaihsutna a kisan cian tawh kibang thei. Bang hang? A kisan tawh kibang thei cih ciangah ei i telna in ban lo maw, i upna in ban lo maw? Tua bek a ding in ah Lai Siangtho siamte kituat cih dan a, a hiang khan khat bek tawh pai le bek kitawng thei den tua khatna. Tua ciangah pawlpi tawh kisan cian a Lai Siangtho haltum cih om lo ka cih nopna maw? Nihna, nihna den ang lo da pawlpi hi Sia Kham Val le hong bawl lai te na cih ciang tua pen man lua. A hiang i phawk ding khat a pen lai i cih pen ei le piu pian den e, revise kihih den. Malai Siangtho khawng zui ta le, Kolai Siangtho ta le revise kihih to le hun tawh kituak le kammal pen tawh kipuah to kipuah to ei ta ka tua hang hi. A hoih zaw, hun tawh kituak zaw, mi khempeuh tel pen ding ciang a kipuah to to ven a tua pen Lai Siangtho thu piahtana sang language update te hang hi. Tua in ke leng man zaw te language kam puah to to ve, puah lo la phamawh a hun zui a. Tua hang hi zaw. Tun zong i lai zong kipuah kik e, tua laitak a man nai lo ke leng. A ciang i Lai Siangtho zong tun in, ka tun Lai Siangtho nung sel pai gen khen pai ngah dektak. A hiang ngah leng tua pen khang tawntung ding in tua lo i puah kik kul ding a ni khat ni ciang a sawt lo a. Tua dan e. A ciang i masa thungetna tawng tua bangmah puah to to ve tawmtawm a, a hoih zaw ding a, a kelamen a kipuah to, a hoih zaw kelamen matan nai ci ta ci mai ni. A hoih zaw ding a lam i ciang hoih zaw ding a kipuah to to. Hoih zaw kei sak le mai ciang puah kik ding zel le le nunung ciang maw tua bel. Tua dan hi language piahtana hang hi zaw. Update kul den e tua hang hi. Tua le Topa khat kong dot nop khat. Tua na bang Protestant te ci mai ni na a tamzaw zong kibang. Amau Lai Siangtho bang en bang zang le nang in maw. En Lai Siangtho a zong lo hi te. Jehovah Witness te i a upna pi le amau paidan bang ia ci khat thei nuam lo. Amau Lai Siangtho mah. Jehovah te. Jehovah te. Jehovah. Jehovah te a leuleu ciang a Lai Siangtho a kibang mah hi e. Hi Lai Siangtho mah hi lele. A kilamdang hi lo, a kibang mah. Ina amah nidang a tun mel ziak kin laibu khat bawl ina man nai lo, thoh zo nai lo ci ni ina. Dictionary maw, Catholic Wohara, Catholic Dhamma Wohara, English Myanmar a bih dan cing kol lai tawh thoh ina man nai lo sia rawh pan bel, ung khon piu khin ina, man khin ina tuna Father Khup Pin tawh mong ciangsak lai ina tua man leng bel. Tua thu tua i sungah bel Jehovah ang pai khiatna le amai thu pawlkhat, amai tak sakalung i khiatna ci ni, encyclopedia na ka bawl ina sakalung khiatna pawlkhat gen ina. Amah Jehovah cihte pawl, ciangin tuna i gengen Seventh Day Adventist cihte, ciangin Adventist cihte, amau pen general a pian pen a upna uh kibang ahi ve. Hite. Paizia tawh kibang lo, a upna uh kibang hi ina, Lai Siangtho pen ei a tawh kibang lele. Ina, a Lai Siangtho pen ei a tawh kilamdang hi lo. Mu bek kilamdang e, mu. Amau mu a pen. Dia ci bangmah Seven Day ina, Seven Day mah ci ding sani ni mah hi te la tal ding a dang pen. Sanggam Christian te kilamdang khol lo na pi a. A Seven Day bek pan kilamdang yong a ve sani. Amau tua bek ten da ci khong bek hi ina. O Jehovah a yung pen, amau pen Jesu ci bel tamzat khol lo zaw ina, amau i Aramaic min, a kile Hebrew min Joshua ci khong tamzat zaw ci khong bek hi ina. Kilamdanna om khol lo amau. I Lai Siangtho bel kibang hi lo. Topa tua le Joshua amau pen Aramaic pau a, Aramaic Lai Siangtho ah Joshua ci maw le Joshua kei min suang Joshua. Tua pen kei min suang in na nget khempeuh ngah ding cihna Jesu hi lo hi, Joshua hi ci kei uh ei ciang a. Amah Joshua ci ta lecin maw, Joshua ci ta lecin, Joshua ci ta lecin, Jesu ci ta lecin, a taktak a kibang e. Joshua ci ciang amah Aramaic lai tawh gelh hi na. Manglai tawh ngai ciang Jesu suak in. Tua ciang a hong pian ciang a Joshua suak in a, Joshua tua bang mah kibang hi na. Bang tua kibang ci te tal na ci leng pen bang tua kibang hiam ci leh, sanggam Muslim te na amau Lai Siangtho pen Arabic pau a, Arab lai tawh at lo ding hi na. Tua ciang lai tawh bata pian le pen mawhna hi a ci ta kibang ta e. Bang ci ding hi a, ta yu tanna hi lele. Ta mawngna. Ta tawh kibang. Tua le Topa Lai Siangtho lek dan, translate ahih dan uh. Tua Mate lian 19 a neu 5 sungah bang hia, tua na nu na pa nusia in Pasal le nupa nusia in a zi a bel ding hi ci-in ah. Amau tu-in ah a zi in ah a nu a pa nusia in a pasal bel ding hi ci khawng. Tua ciang hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci-in ah, a gei a pen suangpi hi lo, suangneu a cihna hi ci khawng maw taw. Tuate khawng hang tawh a Lai Siangtho simte a dingin a mawhna hi ding ahi a, a translate te a ding mawhna hi ding. Tua hi kei leh hih Lai Siangtho man lo hi teh sim kei leh hoih zaw ding cih khawng koi dan hi leh bang ci na sa leh. Na bel leh translation bawlte in ah ei tun kei mang khialh nading om sa lo. Khatna pen a diak dan dan a gen ahi. Suangpi pan a suangneu a khel cihte. Tua ciangin ah a nihna ah numei in a nu a pa nusia a pasal tawh kigawm ding cihte. Tuate pen nidang a Khamtung gam ah Batang pian masate nangawn in tua bang a pian lo vai ve. Taktak ah Sia Judah tan Batang pian nang tua dang pa lo vai ve. Tua hi ciang a tu hun a tua bang a piante pen ka ling ka cit a lungsim uh man lo ve. Tua man a tettep meme a Batang pian hi ciang a a simte sang tettep meme a tua bang a Lai Siangtho kam a a laihte pen mawhna lian zaw e. Khatna. A nihna a simte bang dak om lo hi ciang bel sim bel mawhna sam kei inteh ci. A dang i neih kei leh maw. Ai a a hoih zaw Khamtung bang a bel theih ding a bel nidang a kua Reverend Kam Khua Thang ci ni mate. Ai na mah Batang piansak mate, Tedim a pen maw. Tua man a en leu cin pen amah i or man a en vo. Hoih mahmah lele kei bang hoih sa, hoih mahmah sa le tu na a ka ta ciang ei pawl a bang thuat nai kei na. Ai online bel sim thei ta hangin ai a sanggam Christian Lai Siangtho dang om khin khempeuh ei pawl a pa lo om khin khempeuh lak pan na. Amah i original mah hoih pen hi. Tua sung a pen suangneu la ci kei, suangpi la ci kei. Tua ciang a numei in a pa nusia, a nu nusia na ci vet kei. Tua ciang a amah a mah na sim leu cin pen thupi pen sa in khatna. Na neih zawh uh leh na muh uh leh tuate mah na kan tangtang leu cin. Nihna ah Lai Siangtho kam a laihna tu ka sai a piahtana. Gentehna ah Lai Siangtho Mate Lai Siangtho a lian 19 a neu 6, a neu 5, 6 pua lai ve tua sungah. Tua pen Piancil sungah a pa, Piancil a lian 2 sungah a pa. Pasal in ah a nu a pa nusia in ah a zi tawh kigawm ding hi a cih pen ei mite na ei ngeina tawh tua leh tak ciang a ei ngeina masak in ah Pasian ngeina nunun e. Ei ngeina masak in Pasian ngeina a nunun tak ciang a numeite pen ei ngeina a nu a pa nusia pasal tawh kigawm a ciang a ei ngeina masuan in ah Pasian nunun e ciang a tua pen tua Batang pian a tettep meme a Batang piante pen mawhna hi ve. Ai a i tel ding Lai Siangtho i a khiatna pen tua dan hi lo. Lai Siangtho in bang a Lai Siangtho sungah pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding hi bang hang ci. Khatna Abraham. Abraham pen Pasian in ah kong ciamsa gam Kanaan gam a pai in ai a na nu na pa gam nusia in ci ci ciat ai ve. Upna bek tawh pai ding khatna. Pasian upna bek tawh gam nuam sat ding khuathak sat tua pai in ci a sawl. Nihna ah Topa Jesu. Topa Jesu e van pan a a zi i pawlpi leitung mi tawh kigawm ding ciang vantung gam nuam nusia leitung tuaksuk in a zi hong lei e. Tua ciang a zi a ding a pumpi kipia e. A nuntakna khempeuh pia e. A si khempeuh pia, a tui khempeuh, a nuntakna khempeuh pia. Tua pan aman a zi a lei in a pa le a zi kikal a kilemna hong bawl e. Tua ciang a a pa kiangah a hauhna, a pa kiangah a vangliatna khempeuh pen a nei lo bang kek a. Amah le amah, Philippi a lian 2 a neu 6 pan 11na. Amah le amah kizawngkhalsak tawm. Amah le amah kinenkhiat tawm in ah a pawlpi ahi ama mite pen a pa mai-ah mi hoih i tan theih nang a, mi ta mi pha i tan nading a amah hong tuaksuk in a zi hong lei ngiu in ah a zi tawh pumkhat sakhat hong suaksuk. A zi tawh pumkhat sakhat hong suaksuk a pa in a tapa vang a ei khempeuh a tapa a um khempeuh pen gup theng a ngahsak hi bek ahi ve. Tua hi ciang a something wrong. Numei in ah a nu a pa nusia in a pa a pasal kizuan a cih pen Lai Siangtho i or a khiatna tua pen lungua kisan cian ahi ve. Lungua kisan cian. Tua hi ciang a ei theih le ei pawlte Lai Siangtho sim le tua Lai Siangtho a pate zang kul la tua Lai Siangtho tua dah kikhel lo ding dang a original te mah. Ei a ei pawlte si ni kei zong in ah Reverend Kam Khua Thang ai le amah original te mah hanciam in ah na zong kankan leu cin pen Lai Siangtho i dip dawng pen tua sa tampi om zaw. Gentehna suangpi suangneu zong om lo. Tua ciang a tua bah kei ong tua laitak a ka zat pen Sia Kam Khua Thang a mah ai ve. Tua tak a ka zat khat pen ken hoih sa ka ca la zel en zel e. Tua in ah amah suangpi suangneu ong ci lo. Tua ciang in ah numei pasal nusia ong ci lo. Hoih zaw pia kei. Tua ciang a tuate pua bel Lai Siangtho i khiatna pen tampi tak lumlet. Tua Topa gen tawh kisai themkhat, ka muhna khat Sia Kam Kho Thang in ah tua centenary ma deuh a, numei in ah a nu a pa nusia in ah pasal tawh kigawm ding a, amaute pum khat suak ding hi. Piancil a lian 2na pen I am sorry khial lua ing cin uan khan ci. Ken hih leitung kitenna Topa gen mah bangah hih leitung Zo ngeina tawh na ngaihsun kha in, ei Zomite in ah i nu i pa nusia in i zite bel ngei lo, numei phung mang tang mang ci numeite nong bel zaw i ciang cin ah ei git ah a ci ni a mun pek zui a na khel kha ing in ah sorry mahmah khial lua ing. Cin ah tua a ngah kikte ah pen a nunung pen ah pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amaute pum khat bang ding hi cih a kik ai ve. Hi lo zong a dot kik ciang, hi lo zong ka khelhna tampi tak om lai hi cin uan khan cih khat ka theihna khat hong hawm sawn nuam ing e. Tua le ken khat, dena Topan nang na cih AD 102 kim pawl hua lai a, Jews mite sungah kikhenkhap nang piang ci ne ve maw? AD 100, a lai sawm AD 100 kici maw? Hin tua le tua hi Athanasius in ah, AD 367, tua a Canon Lai Siangtho ci menu meta, tua Lai Siangtho pen ong na khat ci leng. A tua a Jews te i na khatna pen manlang a kikhenkhapna uh pen AD 100 le ci aite. AD 100 ci mai ni maw? AD 100 ci. Tua aite tua Athanasius i hihna tua hi le kum 300 kim bang kikhai tua ma tua. Hi le a koi pen sang zaw ding, tua khit takte hi Lai Siangtho piankhiat theih nading a ama i a qualification teng bang teng. Tua e. Tua nong dot pe ma ne ne ve. Lai Siangtho hi theih nading ama i qualification, quality ci ni. Mate. Tua a dih kai a thupi. Hi na khatna, dina ne ke Athanasius a gen pen Lai Siangtho thak ahi maw, Lai Siangtho lui hi lo ahi. Saint Athanasius na Lai Siangtho thak teng pen a tia ma piu masa hi bek ahi maw, Lai Siangtho lui hi lo. Lai Siangtho lui pen kizang khin lua e. Tua ma pek a kizang khin lua. Ina Jew minamte in AD 100 khit cianga tua Lai Siangtho lui sunga Septuagint a kici Greek tawh a kigelh Lai Siangtho sunga a pa Hebrew original a om lo maw? I tel theihna. Bang ci leh Topa Jesu ma peka bata kipian khin hi ta i cianga tua Lai Siangtho Hebrew pana Septuagint a Greek tawh bata kipian a i tak cianga original a neih lo uh. Greek bek tawh a om, Septuagint sunga Greek lai bek tawh om, Jew minamte Lai Siangtho pen AD 100 kim pawh 100 te Jamnia Council ah Jew minamte na ei lai tawh om lo ahih ciangin, Hebrew lai tawh om lo ahih ciangin a cia a pe bek hi na. Tua pen i pawlpi in Topa Jesu lai pek a kizangsa ahih cianga en amau nungzui a, amau phiatte phiat, amau cihte cih hi lo. Tua a yang tua pen, tua mah, tua pek a Misiangtho Athanasius in a cih pen, tua leuleu cianga pen Misiangtho Athanasius in a tua Lai Siangtho pen Lai Siangtho lui hi lo amah cih pen, a masa pen pen a Lai Siangtho thak bek in a, Lai Siangtho thak pen 27 a cih pen, a cih pen, Athanasius a cih masa pen Lai Siangtho thak bek maw. A yang Lai Siangtho lui pen a kizang toto khin e. Bana Paulu te khawng in Hebrew lai kha khawng en leu ci te, Paulu Lai Siangtho sungah a cih cihte en kikik leu ci pen tua Lai Siangtho lui vive. Lawmpa a nuannuan e. Lai Siangtho sungah a cih a gen bangmah in a cihte khempeuh pen en leu cin, tua laitak a Paulu na Lai Siangtho thak amau pawlpawh a ding pan e ve. Tua ciangah Lai Siangtho lui sim lo a dang om nai lo. Tua ciangah Paulu te Peter te Lai Siangtho sungah gentehna banga, Philip, banga le hi Korintu masa khawngah Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin, Topa Jesu Jesu min ciang si ding, sorry, sinam ciang si ding, a si ciang ni sum a thokik ding, Lai Siangtho sungah kigen mah bangin, Lai Siangtho sungah kigen mah ci Paulu in tua veve kammal zat a nei e. Aina, tuate khempeuh pen Lai Siangtho lui a gengen, tua teng mah pawlpi tua hanga Jew minamte Lai Siangtho khempeuh zong amau nauh pai mah, let khan let mah khan tua pen amau pai. A yang en Topa Jesu hun lai, nungzuipite hun lai a, nungzuipite nangawn in Lai Siangtho hi ci a let khansa, Jew minamte a let, nungzuipite nangawn a let khempeuh pen en Lai Siangtho kikipsak suak hi na tua pen. Saint Athanasius a tua pen kisai lian lo leuleu. Saint Athanasius Lai Siangtho thak bek khatna, nihna quality. Hih Lai Siangtho sa sung pen gentehna banga Philemon laikhak om ahi ve, a tom mahmah khat aina. Philemon laikhak pen Lai Siangtho hi ding mah hi lo ding ci pen debate om ahi ve, a tangthu en debate om. A debate bang hiam cih leh kan lian ta kan uh ciangah tua leh hih lai Paulu gelh maw, Paulu lai gelh maw hi lo khatna, kua i gelh zong ahi ve, quality. An emi sa sung maw. Tua leh koi khua tengah kisim gelh zong leuleu. Biakpiakna sung koi tengah kizang ci zong leuleu. Tua ciangah Lai Siangtho le biakpiakna ci, Lai Siangtho le Missa pen kikhen thei vet lo e. Bang, hih Lai Siangthote pen biakpiakna sung a kisim le biak kilet khan ni na, biakpiakna sung a kisim kilet khan lo zen ahi ve. Ama quality limlim ah. Tua mana pawlpi na Lai Siangtho, Siangtho pumpi le Lai Siangtho pen a kibang hi tantu ci a Lai Siangtho pawlpi na gen ding kei bei tua hang e. Tua ciang a quality nihna khat masa pen author kua i gelh hi ding. A ni sa sung tuate gentehna Paulu gelh le Paulu pen kua khua teng pai, koi khua teng pai, tua le tuate na mah hih thu thei maw thei lo, tua le koi kisim maw kisim lo, biakpiakna kikhopnate hih thu kisim maw kisim lo kan ki. Tua ciang a hang tampi gentehna Ephesian Lai Siangtho bang pen ama khua bek la a mun dang tia ama Paulu a nusia, Paulu in tua lai a khak pa kipan lai dang om lo ciang tua pen ama Lai Siangtho hi ciang a theih nai lo hang. Maw, makaite'n tuate ta sim zen tha pe nene, tuate ta sim in tha pe nene. Tua mana tua quality a dika biakpiakna kizang maw kizang lo. Biakpiakna sa a kizang lo bi Thomas Gospel, Philip Gospel, tua be kipai pai pawlpi in. Tua dana quality a kisitsia. Tua ina biakpiakna done ke ma biakpiakna le hih Lai Siangtho cih pen a kikhen thei ve lo, a kituat pum khat a kituat e. Tua khat tua ciang nihna dih tha ding khat hong gen nuam ing e. Korintu masa i sungah sim leng a lian 6, i sungah sim a lian 6, tua ciang a lian 11na sungah sim leng pen Topa Jesu in hih thu gen ahi ve. Sorry, Paul in bang thu gen hiam cih leh Topa Jesu in a nunung nitak an a nek dik ciangin khomun la lungdam ko khit teh keima pumpi ci-in a pia hi. Ne un ci-in sawl hi. Tua mah bangin nitak a nek khit teh hai zong la hi, mi keima si tawh kikipsak thuciam thak hi, na vekpi un dawn un ci-in pia hi. A yang tua a keima a tungah keimah in ka ngah thu ci ciat e Paul in. Keimah in ka ngah thu, tua ahih manin gentehna tua biakpiakna sungah tuate pen bangci piak ding, koi bang hih ding ci kigelh lo a yang tuate pawlpi sungah biakpiakna sungah nungta ahih manin Paul in tua ci thei bek e. Lai Siangtho sungah cia, ei tua Lai Siangtho ciang aman tua laitakah Lai Siangtho a na ci hi peuhmah lo ven Paul in a gen laitakah maw. Amah mu, amah cep, pawl biakpiakna sungah a kizang thu bek gen e. Tua manin Korintu masa mah a lian 11na sungah en leuleu leu cin. Tua na en leuleu leu cin bang ci hiam cih leh Paul mah in note in nekkhawm na ding nong pai uh ciangin ci ve. Na nek uh pen Topa pumpi hi, na ding nong hai pen Topa si ci-in um lopi le zahtakna lopi tawh na nek lo ding kidawm un. Bang hiam cih leh tua hai tawi in dawn a, tua pumpi a nete pen Topa si, Topa sa a ne a dawn ahih manin zahtak lohna, up lohna tawh na nek uh leh note sungah pawlkhatte in tua bang ne a dawn ahih manin pawlkhatte in na sih lawh uh a, pawlkhatte pen natna lianpi na ngah uh hi ci mawk ahi ve. A yang tuate pen Missa biakpiakna hi ci-a kibawl a in a mu hi lo, a yang aman a mu, aman a bawl thu a gen suk tua manin en pawlpi in tua biakpiakna sungah kisim laite, biakpiakna tawh a kizomte pen quality ci, Lai Siangtho hi i cih ngamna tua hi pan ahi ve. Ama quality bang ci ni a, criteria ci ni maw, a zia chin tem matna ci ni. A kitel dia. A kitel thei na. Dia mai lung na bei. Oi. Tua le kitel mai, kitel mai. Na khat ken hong dong dih ning ei hia, online pan a hong kidong hi in maw. Ole, ole. Catholic Lai Siangtho sungah Esther Lai Siangtho sung pen a lian 1 pan 16 om napi in, sanggam pawl dangte lai, zat Lai Siangtho sungah a lian 1 pan 10 ciang bek om ci. Tua khit ciangin Daniel Lai Siangtho sungah, Catholic Lai Siangtho sungah a lian 1 pan 14 om napi in, sanggamte Lai Siangtho sungah a lian 1 pan 12 ciang bek om. Tua hi na a, sanggam pawl dangte zat sungah a omte kua paihkhiat ahi tam ci, paihkhia ahih kei leh van nguang thua hiam cih khat, a bangci dan hiam cih a paih kibang lo cih dan khat hi ei, a man zong na leh lam. Ka bek lo lai. Daniel en leu cin, Daniel Lai Siangtho sungah zong, Daniel i Lai Siangtho sungah zong Susanna te tangthu khong pen pawl dangte sungah om khol lo in AI sungah om e. Bang hang cih leh full translation na kibawl kha lo e. Tua hang. Full translation kibawl kha lo, tua hang hi. Ina, ko khua khat vei Lai Siangtho sang ka tute khat ci ding a om ina. Lai Siangtho pen a vekin ka sim khin ci ina, ciam ina, pu dah lo. Lai Siangtho a vekin sim khin cin ciam ina, gen ina. Tua le keimah va ciam ina kine. Oh hi maw. Tua le Daniel sungah Susanna te le, tua te naupang tangval lo thumte tangthu khong na sim kha na ciam ina kine. Amau thei lo pai, bang ci om lo ve amau sungah. Bang ci le, ei Zo, a dik dek ei Zo Lai Siangtho sung khongah a tamzaw pen full translation a veka bat a kipial hon khat om e. Kamsangpa Isaiah a nangawn zong bat a kipial a kinusia a khan bitbet a sam lo pakhat om e. Om. Om e, pawlkhat om e. Tua mana ei pawl verse i deih dan tua hang. Pawlkhat a pi a sung a bata kipia lo tam peuhmah Lai Siangtho maw. Tua ciang a Lai Siangtho ka sim ci pen ei mi, ei lai, ei Kawl lai ciangciang tua simte a ding a gen ngam huai lo e, mai sung huai peuhmah e. Kitel e, kitel e. Tua Lai Siangtho tawh kisai tawm khat hong behlap leng mate. Ei pawl i bawl a thak pen hi The Holy Bible ci-in ah, The New Revised Standard Version, Catholic Edition ci-in hi a Manglai original ahi laibu pan a translation a khia hi ve tua a thak pen maw. Tua hi in ah, denai cih dan a Lai Siangtho pen a thikhan Catholic hi in ah, ei a pan a ki-aih ciang a en, Esther te zong en leng i at dan pen nambat chapter 1 pan a pan lo in 11 hi a khat pan a kipan. Bang hang hiam cih leh a khiatna, a paizia, a luanzia tawh a kizui a ki-in ah hi a Manglai a a om dan a a kipian hi in ah hi pawl dangte a piante tawh hong kilamdang mahmah ding. Tua hi in ah a tom in ah tua Lai Siangtho tawh kisai i phawk ding ah bang deih ka hiam cih leh ei a le pawl dangte a a kilamdang khempeuh pen en lungbuaina nei nawn lo ding. Catholic a a man cih nambat khat i ciapteh ziau ding thupi. Bang hang hiam cih amau a khempeuh a peng a dawndawn ahih ciang tua i Zoom conference pen tu-in ah a 11na hi in ah i pat cil a bang tawh pan i hiam cih leh tuisawpna tawh. Tuisawpna khit ciang tua a tuisawpna, sacramentu tawh pan. Tua khit teh sacramentu teng pan a tuisawpna tawh cih bang. Tua khit teh letthatna cih canon law khawng tawh pai to hi ve. Tua banah pawlpi tangthu ah Topa Muan Lian ten gen teh doctrine, dogma Topa Lang te. Tua teng bang hang a pai masa i hi hiam cih leh tel na dia tun Lai Siangtho pai pan. Tua teng i tel khit teh Lai Siangtho thu ngen leng tel pan ding cih hong theisak nuam kai ve. Tua ciang tua hi Zoom a a pat pan a tawp la kah tenah tuni a Topa Dali thungen pen tel mahmah ta ding ai ve. Ahi zongin ah hih bangci dih a i Zoom meeting a a pat pan a tawp dong a a ngai kha lo, a tel kha lo ten tuni a Topa Dali a gente zong tel lo ding. I pawlpi in ah tangthu nen tun Lai Siangtho i cih ciang a Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak i cih pen pawl dang tenah bulphuh in khen in Catholic pawlpi in ah tua kizopna bulphuh ai ve. Lai Siangtho thak i cih pen Lai Siangtho lui sungah a piang thu khempeuh pen Topa sung gamta in ah tua bang a hih teh a man hi cih tua teci lai khat bek a kiat pen man maw man lo cih ki-en thei lo. A yang a omsa khat le a piang thu a kituakte man mah hi a kici ai ve. Tua ciang hih Lai Siangtho lui teng pen Topa sung pai ciang tua Lai Siangtho lui sungah a ki-at gumpa honpa a cih mipa tawh kituak a Topa Jesu hong inna hong sem ahih mana hih mah a kiciamteh. Tua khit teh tua Lai Siangtho a atte i a thu en le han denena Topa Dali gen khin in ah bang gen hiam cih leh tua a atten zong Lai Siangtho bu dia a bawl hi tuan lo. A thuzuite thu a hilhna a at ai ve. Tua ciang bangzah tan tradition i cih i pawlpi i ngeina thupi hiam Topa Muan Lian in nung deih tak a gen khin ai ve. Tua tangthu om kei leh hih Lai Siangtho bu i at kei phial lo pawlpi ten Topa Jesu tawh a kithuah nungzuipi ten a kam tawh hilh toto. Tua mana hih Lai Siangtho atte lakah en le hang Luka bang nen leu cin Luka pen nungzuipi 12 lak zong a pha lo. Topa Jesu zong tawh tai dai kimu lo. A yang a man bang dei. Pawlpi mi tawh Topa Jesu tawh kimute nungzuipite thungen Paulute tawh kithuah in ah tua a zak thute hong hilh sawnsawn ai ve. Tua ciang tradition i cih bang hang thupi hiam? Gentehna in ah i pu i tangthu pen i pa zong lai na at siam kei leh i pan at thei tuan lo ding. Ahi hang ei hunte ei lai siam leh en at ding. Tua i at pen a man, tua bang hang tradition pan a tua i ciang Catholic pawlpi sungah i hih khempeuh pen doctrine, dogma tawh kituak a, pawlpi thukhun tawh, Pasian deihna tawh kituak a, tihtih ciahciah a kibawl hi in ah khat nguak thu tawh ut banga a kipei mengmeng hi lo. Tua ahih manin ah hih sungah pen tua Lai Siangtho i tel theih nadingin ah RC ta le a dangte i cih den pen a Lai Siangtho mahmah zong tua Lai Siangtho thak a ki-at hun sungin ah pawlpi Christian mah Catholic pawlpi bek om. Hih Judah mite hih Lai Siangtho lui pen picing hi cih Lai Siangtho thak ah, thuciam thak ah a picingsak pen Topa Jesu hi in ah tua thu a thei, Topa Jesu tawh kithuah Christian limlim pen Topa Jesu tawh kithuah lian pen Catholic pawlpi bek om. Tua ahih man hih Lai Siangtho bu sungah min om khempeuh i cih teng zong RC te vive. Hi in ah tua ahih man a Hih a dangdangte pen AD 1400, 1500 khit cianga hong piang tawm in tua pana amau i upmawh, denai cih nungzuipite tawh kizom loin amau hoih a sak i Zo ngeina khong tawh kituaka a bawl ziauziau. I laibu bawlte tua dana tam mahmah ih cianga tua sungah ei thu zuitena kician takin din hih pen Catholic pawlpi thupitna hi bang hi. A mawkmawka khat nguak i thu tawh zong a kihi thei hi lo hi cih dana i phawk ding. Siadawte nangawnin amah nguak thu tawh i thei lo. Pope in zong amah nguak thu tawh bangmah a yawana cinia thei lo. Amah zong mi ngai cama kammal tawh gen nunglama Pope thu i gen lai khial thei. A yang khial lo i cih doctrine tawh hih Cardinal te tawh, siadawte tawh phaihsi tawh songkhiatna, dena Council of Trent cih dan ahi, Council tawh a phaihsi a, a ciniana khial thei lo cihna na. Tua ahih man i pawlpi hong hilh khempeuh pen thupi. Tua bek tham lo hih Lai Siangtho hi ta leh, lai dang khat peuhpeuh hi ta leh, pawl dangte a i cih den pen tua i cihte pen a phung om lo a, bangci dia vansam dai tungah a po a, a phung a kimu thei lo. I zon a i muh lohte tawh a kibang hi lel ina, i nai siana i ngaihsut ciang khat veivei te en ei a pen a khial a sa zong om thei. Ahi zongin ah i phawk dinga Catholic pawlpi in ah na khat peuh a sep ciangin ah mawk sep ngei lo in ah hih bangin thupi takin doctrine tawh, dogma tawh, canon law tawh, pawlpi tangthu tawh, nungzuipite pan kizom in ah tua ban pai hi cih tua hoih takin ah ei tel sinsen le hang tua hi leh i thuite tungah thu i hilhna ahi zongin ah eima upna mahmah zongah tha kingah mahmah ding hi cih tuni Lai Siangtho tawh kisai in ah ken za hong behlap pak ning ei lungdam ei. Na kitel thei dia? Tel mahmah ei. Om lai dia. Tua le Topa tak, hih Lai Siangtho pawl dang pastor te khawng tawh i kup ciang amau zong a gen ciang a, hi hiam hi lo hiam zong thei khang in ah. A Lai Siangtho mun khawng va kikum leng in ah, tua Lai Siangtho pen bang commentary pan hiam? King James Version pan maw, ahih kei leh Jerusalem Version pan maw, bah, a ci dan khat a hong dong uh ahi ve. In tua le tua tegel pen i pawlpi a maw, ahih kei leh i pawlpi len maw tua tegel? Khat, tua khat thei nuam ing. Ai, Lai Siangtho leuleu bah, version i cih pen, version i cih le commentary pen kibang lo. Version i cih pen tun ei Tedim a den a i gen, Sia Hau Go hih om ci ve. Sia Kam Kha Thang hih ci tua pen khat in puak kik a ci a version khat i pah. Khat a la tua pen version khat hong puak kik na le version khat kici ziau le le tam zaw, zuzu in gen le. Tua hi le. Kei tana tun ei Lai Siangtho om ding ahi ve, ei Catholic Lai Siangtho bu om ding. Tua pen version huan ei mi a ding, ei pawl a ding a. Tua tak ciang, ei mai ciang, tu zah kum 10 ciang kik ding, hih ta nang bawl kik ding, tua mah cik nang bawl kik ding. Tua pen version nang khat hi leuleu. Tua hi na, tua pen version lian leuleu pen tam lua hi mai leitung a pen. Kawlgam, Kawl Lai Siangtho en la ci pen version khat khat kibang dektak lo. Tua hi na version a ci pen, tua hi. Ka ci tang, na lai pen tun lai khat at kai ve, laibu at. Tua ken, tua ki at nangawn pen, ken nidang ciang ken nam khat tua at ding in ah, puak kik didek leng pen, tua pen edition zong kici thei. Ahih kei leh kin, ti tana, mi hih sak ahih teh, version dang zong kici thei. A lo na puak, na puak thei ciang a maw. Tua version tua hi lele na, version le pen tua hi. Commentary. Commentary ci pen doctrine hi lo, dogma hi lo. Bang hang ci leh commentary ci pen, bang tua kibang hiam ci leh tun nang Lai Siangtho mun khat sim nei ve. Upama. Ni nung a gen zel, nang ken nung up uh leh, gul kineite nangawn no bang ci thei, bangmah ci thei lo ding hi. Ai gam kilote nangawn na sawng bangmah ci lo, tuate i nangawn zo ding uh ci. Tua Lai Siangtho nang man in ah tua i khiatna pen nang i upna, nang i theihna, nang i deihna kituak a at ziahziah e. Tua ciang a tua Lai Siangtho ah tua lai tua bang ci hi, tua bang a tua bang ci hi ci tua teng nang gah de. Tua pen commentary hi lel. Tua hi na commentary a ci kha na, dede theih ding a, te ke academic level bang hi leh, debate khawng, te ke pingia shin te, te kiho ding le cin, tua commentary te pen kua, a commentary at kua. Hi na mia ra pen ko bang tia, ta doctor hi na bang ua pen, commentary khawng pen, lai thu piang tuatsak lo, professor pi ten. Bang hang, commentary ci pen nang zong at thei, kei zong at thei. Commentary ut bang a ki at thei. Commentary phet lo, nang hoihsak nang at thei. Man thei man lo thei tua sungah hih Lai Siangtho khan pen nang i deih bang, nang i hoihsak bang, Nang hih pen Lai Siangtho khiatna hi inteh ci-a na upmawh banga na at mang thei e. Tua bek commentary kici e. Ai a kizang thei lo kici na kizang thei lua. Ei hong huh zong tampi tak om, Gentehna thugen ding i theih loh ciang, en leng zong ei pawlpite ei commentary hi lo zong. Ei zong i theih loh khat thei tuam, bo tu tak ngah tuam, tua bek man lua, ai ang, doctrine dok ma zing lo. Nang zong i thei, kei zong i thei, nang le tun gentehna a, nang in na hih leh. Kei nang kibang lo lai na ngai commentary pen. Tua in a commentary ci pen, comments, i bang tawh kibang hiam ci leh maw. Ken Facebook a lai a den a comments kipi ngei ngai e. A dih bang te ko a. Tua comments te pen laibu a thu la ci ka laibu. Tua hi lel. Tua in a commentary khong tawh, bang ci a commentary khong len in a, teke debate khong bawl ding ci ciang a, au tan ca lua e, set nei lo lua ci ni. Khiatna nei lo ve. Lampi lu lo ve. Tua na khat leuleu ah. Hih ei pawlpi, ci mai ni, ei pawlpi le hih Protestant dangte le Seven Day te i kilamdanna khat ah. Seven Day te na hih Daniel mangmuhna teng le hih John mangmuhna teng deih tak a, a khiatna uh bang ci ding a, man hiam man lo hiam bel thei khang in maw. Tua teng bullet kei uh ei ve. Ahi hang a i pawlpi tak ciang a le hih nipi kal Lai Siangtho te zong en leng. Hih John i mangmuhna pen kitam sim lo ei ve. Daniel i mangmuhna khong maw. Tua pen kei theihkhialna hiam bel thei khang in a. A koici hiam bang, a bang hi mawk hiam. Ci dak khat. Sim lo na ci bel. Den na ci bel na theih khelh hi inteh. Na theih khelh ding bang hang ci leh. Ei a pen 3 year cycle sa pai na ABC. Tua ciang a weekdays le pen AB a kipai ei ciang a pungman a kisim e. Pungman a kisim in a, tua ciang a, pungman a kisim. Tua in sim lo na ci bel, na dia ci bang a man na theih khelh zaw ding tua khat. Tua ciang a amau bang hang tuate bulphuh hiam ci leh, tuate pen bang ka ci hiam ci leh, bang ci ding hia. Vision dan pian vive. Hi na, a tua men gen leng. Amau hun, amau cin kha, sa hi sa ta dan zong hi na. Hih apocalyptic writing kici e tuate, Daniel sung e ta leh maw, Revelation sung a te ta leh, John mangmuhna te, mangmuhna maw, mangmuhna te ta leh pen. Apocalyptic writing kici na, tuate bulphuhna pen, a khiatna pen bang hiam ci leh, amah Seven Day hong pai khiatna pen. Amau te dang a 1846 maw, 44 maw thei lo. Tua kum a pen, Topa Jesu pen, pelmawh a nih pen ang kum ding leitung bei ding, cih tawh kipan khia hi ve. Amau pawlpi kipan a, Seven Day bel hi pah lo. Seven Day hi pah lo hi maw. Hong kipan khia na, tua khit tak ciang hong pai lo ve Topa Jesu. Hong pai lo tak ciang a tua a thongkhia Adventist pan hong kuai khia uh na, bata cing a li khong, tengkuai li khong phato uh na, a dia doctrine kibang lai na. Dogma ci, amau doctrine dan, dogma khong kibang lai, doctrine kibang lai ci ni. I ukzia le paizia kibang lo bek hi na. Tua hi na, amau tua man a Topa Jesu pai ding, Topa Jesu pai ciang bang hi ding, tua bang tua bang piang ding, tua bang tua bang om ding, tua bang hi ding. Gentehna na Topa Jesu hong pai man a kum 1000 man na om ding, tua ciang na sapi piang ding, ci te khempeuh pen amah Topa Jesu hong pai ding, i ma a, a piang ding thute ahih tak ciang a. Tua ciang a amau Topa Jesu nih pen hong kum ding pen, hong pai pah ding. 1840 pawl, 1850 kal lo a kum ti ciang pen ka dictionary sung a ding koih pak keng in a. Kum 1846 hiam maw, 42 tel tua kikal hong pai ding, pelmawh pai ding ci a. Seven Day a pian ma, Seven Day phungpi, tua Adventist te hong pian a, tua a gen uh. Tua hi ciang a, Topa Jesu hong pai ma deuh a piang ding a ci kum 1000 man na te, tua ciang a na sapi piang ding ci te, tua ciang a na, a na lamdang piang ding ci te, amau pen. Amau a ding a, na susak le a bulphuh lo phamawh a gen ding om nawn lo ve. Ken ci lele, amau a gen ding tuate gen gen, Topa Jesu tuak pah ding a ci, tuate gen gen le gen ding om lo bei tai ven. Tua ciang a, i gen ding i theih loh ciang a, i mang a nangawn kigen hi ci. I mang a nangawn thupi sa tai, i gen ding i theih loh ciang a. Tua ciang a, ciamnuihna i lawmte tawh kicuang lo liang i lawm teng le, amau i sepsa bawlsa le, amau thei teng kicuang zaw, ei zong i kicuang ding theih loh ciang a. Kei zong tu zan, thethe mu tawh, lam seu khawm nge ka mangin, a cite pawl hi mai e nunung ciang. Tua pai ah. Khat tak chet khat dong don nop pa khat hi. Ei pawl sungah a kigen khol lo le pawl dangten a gen phadiak uh. Hi lepchia tawh kisai pen a koici dan amau lak na ci lak, lak kik na maw. Lepchia maw. Lepchia tawh kisai pen. Ei pawlpi sungah tam gen khol kei. Ai a pawl dangten mahmah. Hih sungah nong dong le, dong na lak didi nang ina. A kimu na. A kimu mai. Hih pen, Misiangtho Robert Bellarmine a hi na, Jesuit phungzi hi na, amah pen, Robert Bellarmine a hi na. Amah pen Martin Luther te pawl i a khankhiat hun a, amah zong a khangkhia khat hi. Amah nih sanga bana amah i a Antichrist cih kong sian tawh a rei ve, ama laibu ah Antichrist cih a hi na. Tua hi sungah aman tampi, hi sungah tampi gelh e. Hi na ama laigelh te sim le ciang tampi om e tua dan te pawl. Hi na rapture i cih pen ei pau a bang ci hiam thei lo ken. Cia kang le na thei kana. Rapture, rapture ci ei pau bang ci mawk a le kum 1000 man a ma ci. Mi thiangtho lak. Mi thiangtho lak na. Ei tuate pet ding a kang gensa apocalyptic writing te hi na. A piang ding thu khat peuhpeuh, a piang ding le a piangsa le a piang laitak thu khempeuhte pen pungsong tawh a genna vive hi na. Thapiakna le miara pian i Misiangtho John i Mangmuhna bang sim le piang ding thu le a piangsa thute tungtawn a thuzuite in tha a lak theih ding a pungsong vive a, mi khempeuh a tel pah lo ding a, yang pungsong vive, thapiakna vive a gelh hi na, thadih piakna ci a, a sia piang ding ci a gelh lo zaw in a, thapiakna vive a gelh hi na khatna. Tua apocalyptic writing te pen, apocalyptic writing ci a tua na a kigelh a bata pian ci om ngei lo ni na. Tua na apocalyptic writing te pen bata interpretation lo ni ci om e. Tua interpretation hi na ding a, a pa kua, kuate khia a, tua bang hang a, tua le tua a te bang, tua le tua bang haksatna thuak ci khempeuh i theih masiah teng a apocalyptic writing te i khiatna pen a kitel lo zo lo. Tua ciang a pawlpi in a, ding a tu kisai pawlpi theih ding a, pawlpi in a hih sungah zong gen e, ya. Saint Robert Bellarmine zong gen e na. Pawlpi in a ci tua kum 1000 manna hi zongin, ahih kei leh Misiangtho te laktohna cihte, tuate khempeuh pen apocalyptic writing sungah koih. Tuna, cidamna ah, a piangsa zong hi thei, a piang ding zong hi thei, a yang kithei lo, a yang thapiakna, thapiakna vive a gelh hi ci a, ci, ciang bek a a le pawlpi in khatna maw. A ciang nihna tua apocalyptic writing te ciak ciang a, okay, tua ahih leh om takpi ding hiam ci leng pawlpi in a hong letkipsak pen upna kiciamna en kit den leu cin. A nunung penpen ah bang ci hiam ci leh, miste hinkikna, tawntung nuntakna ko mi ci om e. Ahi na. Tua ciang a, a dik ka ah bang hiam ci leh Christian te up ding a, miste si ding, hinkik ding ci um ding. Tua hinkik ciang tawntung nuntak ding ci um ding. Tua tawntung nuntak pen Topa Jesu hang ci um ding. Tua i upna i ngah theih ding ci tua target hi na. Tua target ahih ciang a dede gen a tua hi apocalyptic writing te pen tih ciah a pawlpi nangawn in zong, nidang pen pa Saint Jerome te a kipan a tih ciah tua koi tu bang piak ding khat zong ci ngei lo khat ah. Tua Topa Jesu mahmah Lai Siangtho sung kammalte te le amah mahmah zong hun le nite peuhmah tua ciangtan lo ding cih thu te dih hong pia e. Tua ciang a kum 1000 manna ci zongin, Misiangtho te laktohna ci zongin, tuate khempeuh pen leitungah a piang ding ahi zongin, a piang lai ding maw, piang ding, a piangsa maw, pawlpi in a, a tih ciah a, hi hi ciah gen ngei lo. Bang hang gen ngei lo hiam ciah, apocalyptic writing ciah, a yang, thapiakna zang den. A yang a tawp in ciah, Misiangtho Robert Bellarmine a gen tawh gen ning na. A tawpna pen bang ci hiam cih leh, Misiangtho Robert Bellarmine in a, i kum 1000 manna ci zongin ci, rapture ci a, Misiangtho laktohna ci zongin ci, tuate khempeuh, tuate khempeuh pen Pasian Tapa i khut sung, aana, ukna aana khempeuh maw, ukna aana khempeuh, vangliatna khempeuh kei tung kipia hi. Tua manin note pai unla, leitungah keima min hilh ding, Pa, Tapa, Kha Siangtho tui baptism pia ding, note tawh leitung bei dong omkhawm ding. Pa Jesu ei tawh leitung bei dong omkhawm ding ahi a, tua i up a amah tawh i omkhawm nak le pen bangbang a piang zong a buai ding hi lo hi. Bangbang a piang zong a buai ding hi. Ci zen e ve. A thu a. Tua dan. Tua na Scripture writing hi na, pawlpi nangawn in zong a tih a cia bata pian lo. Laibu khat om hi na, tua sungah pen hi apocalyptic writing tawh kisai a bangci dan a nungte i, tua lai tawh a khiatna om e, kei i Khamtung gam a zong pen lakam te a khiatna om bangmah a, tuate khempeuh i vocabulary bangci dia ko, tua khese kigelhna khat om e. Tua khese kigelhna om e, tua khese hong piang in cih sanga, piang ding hi cih sanga, tua te, tua mite pen i bahu a tuai cung pen tha a pia hi ci a pawlpi in gelh zaw den e. Tua hi na, rap ni na thong susan cian cia hi zong a pawlpi pen tia huan a khat vei zong mani za tangko ngei lo. Tua tawh kisai a pen Topa gen tia tia gen ngei lo ka cihna maw. Topa gen kicing setset in ah tua tawh kisai a pen i sanggam gaikuaite a tengkuaite Protestant-te amau khat le khat zong pen tua lepcha mi siangtho lak a up dan uh kibang lo, a thukhen dan uh kibang lo. Pawlkhat ten Jesu meitung dek, meitung ciang pen kum ding in ah tua khit ciangin ah meitung pan a mi siangthote leng khawm ding ci. Pawlkhat ten tua um lo ci dan amau zong a hilh dan kibang lo, amau zong tel zo lo. Ei pawlpi in bel den a Topa cih setset mah bang a na khat peuhpeuh pen song phiat i ei ci lianlian lo e. Taka ngaihsun phot tun tu laitak thuthang khat bang hong gen leng ka sanggampa Reverend khat in ah a video fai tawh hong khak khat om mai ve, bang khak hiam cih leh zan nia ka lungkham lua hi ci mawk leng i pawlpi leitung Khristiante i buai ding a cih thuthang khat hong gen leng no zong na za kha uh hiam? Pope in ah Francis in ah nu le nu kitenna le pa le pa kitenna pen thukim merit piak dingin thukim hi ci-in ah a video fai tawh bang tawh khak in ah ken bang ci ka hiam cih leh mipil le micim mipicing ten a kigen khat peuhpeuh um pahpah lo hi. Bang hiam cih leh tu lai kigin loh pil mahmah in ah Korea te pau bang pen ei pau tawh udan a kilet thei penglam zong pen a vai pau pen ei pau tawh sezang hong om lo, sezang hong kibehlap thei, kipausak thei lel hi. Tua ahih manin a video fai khong hi leh a tomtom kihih thei hi. Tua ahih manin ah Pope in pen tuate pen merit letthat ding cih thukim hi kei zaw in cin nawlkhin pampaih in thusim le om kei ni, Pasian in mimawhte it, it hi a ci ding, a ci hi khat zaw ding hi. Tua ahih manin ah Pope in ah tua kipan leitung bei dong nu le nu kitenna merit, pa le pa kitenna pen thukim in ah kitengsak ngei lo ding hi cih na phawk in, hih pen zuau thu hi ding ka cih leh aw tua leh ka lungnuam ei cih dan hi in maw. Ei pawlpi in pen den ai cih dan a mi siangtho ten kum sili tua ci ding cih dan a Topa cih dan a mah bang a sung phiat pah setset khol lo e maw. Tua ahih manin ah tua pen den a Topa cih teng a man hi pah ei pawlpi in ah pawl dangte amau khat le khat, pawl khat le khat nangawn zong pen a up dan uh kibang lo, a thukhenna dan uh kibang lo. Pawlkhatte bangin pen thukhenna bekbek nam sagih bang nam guk bang omsak in ah khatna bang thukhenna ci hiam cih leh rapture den ai gen mi siangtho lak tua thukhenna, nihna ah 666 thukhenna, thumna ah bang ci ding hi a, a kangto khom mai a thukhenna, lina ah tua bang ci ding hi a tuu le keel bang a thukhenna ci bang amau khat le khat kibang lo e. Tua tintan pek tua a gente pen a siapite uh Reverend khawng zong tampi pa e. Ci dan hi in ah Topa gen mah bang a ei a pen a picing mahmah ahihna pen tawm khat kong pulak nuam ing, lungdam ei leh. Tua Sia Kang Lo hong gen comment sung pan zong hong kidong in ah na na ngai le hi pah ei. Tua nu le nu pa le pa vai zong Topa ten hong gen leh deih mahmah a bang ci hiam ci hong dong kei mah uh ei. Tua Sia Kang Lo hong phi hi pah lo dia. Tua ciangin ahi a nunung bang hun ciang leitung bei ding cih pen nasep nei lote buai mahmah in ah nasep nei thuzuite pen tua tawh kibuai lo ve maw. Siang gen mahmah leng tun hih thute ei Lai Siangtho sungah mai hong kisimsim ta ding. Mai Nipi ni sim mai kal lian hi nai lo ding in ah tua khit teh hong paipai ta ding lei, ni tawp ni hong hun bei ciang bang ciang bang ciang piang ding cih. A yang a lian bel siampipa hi Pope te thugenna khawng te a pen Pope te thugenna dong ci kei ni, Topa Jesu kammal mahmah. Topa Jesu pen Pasian Tapa hi ci-a i muan le ama kammal i muan ding hi ziau in ah a dang bel ummawh thu kigen vive hi in. Bang hun ciang leitung bei ding, bang hun ciang amah hong tuak kik ding ci pen ken zong thei keng a na ci ziau in mah, Topa Jesu Pasian Tapa in tua pen Pa Pasian bek i a theih hi. Ci ahi ciang tua tawh i buai sangin ah mi siangtho Dominic Savio dan in ah den ciang hong pai zong ka kimawl lel ding hi i cih ngam ding tua thupi. Ka kimawl leh kimawl suak ning, thu ka nget leh ngen suak ning, an ka nek leh nek suak ning, ne suak ning hi in ah i om sung in ah hi Topa Jesu pai ding ahi ciangin ah leitung bei ta ding, rapture hun tung ta ding ahi ciangin ah kilaih saisai ding in ah bangci ding mi hoih mahmah kineih pak sai ning cihte i tengkhiatna nei lo e maw. Ina deng a thupi penpen a bang hiam cih leh a hun le a ni pen mihing tapa in zong thei kei. I Lai Siangtho sungah en le. Tua ciangah kum 2000 in leitung bei ding cih pen a gente zong zum thei lo hi mai inteh, zong gen lai inteh. A um zong om lai inteh. Tua sungah RC thuzuite, Topate honkhat in zong um thei phial lai inteh. A hiang leitung bei ding le rapture hun ding bangci kilak to ding cih pen Topa Jesu mahmah zong gen cianna nei lo, ken zong thei keng ci ahih ciangin ah Topa Jesu thei lo pen en thei sawm leng zong kithei zo tuan lo ding e. Tua tawh i buai sangin ah i nuntakna sungah Pasian deihna i zuihna tawh buai leng. Ua buai tak pen ding te a ci nuam hi ngei ken, lungdam ei. Lungdam ei. Ken luai. Kei khat gen ni le. Ya bo, pian ni maw. Topa Muan Lian, gen o le. Hi thute dina i gente ngai kik le hang. Bang tawh kisai hiam cih leh, hi i Lai Siangtho mah mate. Lai Siangtho pen ei deihdan personal interpretation pan hong pai ei ve tua piattana-te. Dina Sia Kha Lian gen mah banga amahte pawl kibang napi in a siate uh idea kibang lo a cih ciang a tua dan mah a Lai Siangtho amahte ei deihdan a kai mawk ve. A tung pana hih pen man hi cia a lutang a kipsak ding nei lo mawk ve. Ei zong hihte koi pan pai hiam cih leh hih nidang lai hih AD 1300, 1400 hun lai in Wycliffe, John Wycliffe te khawng mate, John Hus te khawng, tuate na pat ahi ve. Bang cia interpretation Lai Siangtho ei deihdan. Dina Topa Dal ci mahmah humanism mate. Humanism ten bang ci hi, khette humanism ten bang ci hiam cih leh, tuni bek a nungta ding kingaihsun lel in. Zing ciang a ding ngaihsun kei, tuni na nop dan om in. Moral khawng kisam lo. Mate, na guk nop le guk thei bangmah om. Tua dan mihing nuntakna nopna cih hi humanism mate. Tuate khawng pana hong pai ahi ve. Tua pana interpretation hi Lai Siangtho. Tua hanga 1545 dina Trent Council ah number thumna bang ci hiam cih leh, hi the sole infallible interpretator of the scripture is Catholic Church founded by Jesus Christ na ci ahi ve. Hih ut dandan a na Lai Siangtho pen interpretation a khenna i leh cianga dina a rapture mah a cih tawh, sahang mah a cih tawh, bang tawh buai, cih taka buai e. Nidang a mah a taktak hihte en kik le a dina tawh, nidang Lai Siangtho, hih lung Lai Siangtho ci ni mate, Thukhun Thak mai na, pawlpi AD 300 ciang a nuntak ziau tua tangthu thei lopi na, Lai Siangtho bang hiam, bang hiam, tua kigen thei lo. Nidang la, hih a kibulh lai ta Catechism of lai un a koi dan nungta uh hiam, thungen, thungen a, a sim uh bang hiam, Hebrew Lai Siangtho. A thumna Topa Jesu i thute gen kik uh hi ci. A lina nungzuipite pana a piak laite sim uh hi ci. Tuate nekkhawmna bawl uh hi ci. Nungzuipite piak laite sim uh hi ci. Tua lai bek ahi ve. Ahi zong dina i ci mah, AD 360 hun ciang na dina Topa Dal gen mah bangin na, hih laikhakte pen Lai Siangtho ah hong kikoih ahi ve. Mate, hih na, ei deihdan na ki thei lo. Hih i pawlpi in koihsak i hih mah bangin na, a khial lo interpretation, a khiatna leh thei pen pawlpi hi. Hih na tua i buaibuaina khawng tu no, deihdan personal interpretation. Tu no leitungah US khawng a zong Pasian in a hong lak in a, tua dan, tua dan, tua pa tua ci, tua pa tua ci, Pasian in tua kei hong lak kik, tua dan bi le. Hih langah en kik lei lah, Lai Siangtho dai gaih bata pian. Dina Topa Dal gen mah bangin a, nang le nang, bang ia, Judas Iskariot dan in tua sim kha ding in a, Judas Iskariot a gawl a kiawk hi na si, a tua sim kha le, a tua dan bek, bang, interpretation hi mawk lei bang ci mawk. Amah a deihna, a khiatna om ahi ve. Interpretation a Lai Siangtho mate. Tua hang a dina i cih teng en kik le hang, bang hang hiam cih leh, amate lu nei lo hi, thukhen ding lu nei lo hi. Ut dandan in a gen ciang uh lah tuate, amah pawlkhat sung nung ah a kikhen. Mate, khatvei kong gen khin dam thei lo, gen te na mate. Misi khat, Zun a khat si hi ci. Tua sia nih pai hi ci. Sia khat in a pilna thei hi, tan 16 buai ngah. Hi na, khat in a Kawlgam tan 4 bek hi ci. Tua dan ka sang nam de. Tua zun a pa a sih ciangin a, tua tan 4 o siapa na, siapa ci pawlpi sia mah de. Pastor. A gen ciang, hih pa bel zu ne ne, heh khuk tuk in te. Ci suk. A tua ciang a tua a sipai a sanggam a kim a teng kap ziahziah maw. Ama nang hi heh khuk tuk dau maw, cia kap ziahziah hi ta. A tua khit ciang a, tua a sia, tua a pil zaw pa ci le tan 16 buai nga pang pai. Hi lo hi, amah zu a nek hangin a, a sih kuan ne, na kisik kha zenzen le vangam tung ni hi. Tua hi na amah vangam tung thei di a cih ciangin a, a gei a a kap teng nui kik, siapa lungdam lua, lungdam lua, nang hangin a ka sanggampa vantung gam tungsak hi. Pawlkhat sung bek a tua nu hon. Mate. Tua na a chin om mawk hi cia bang hangin interpretation Lai Siangtho, tuni Lai Siangtho thu ahi ciangin a Lai Siangtho khiatna leh dan pen ut dan dan in bang hia personal interpretation Martin Luther in ei deih dan, ei deih dan mate zui dina Wycliffe te pan masa i ve tua. Wycliffe, John Hus te pan masa i ve. Lai Siangtho ei deih dan tua bata pian e ci. Tua pen Martin Luther in tua pan a la kik a i ve. Ina, tuna dina ei kikop teng mate. En kik le Lai Siangtho ei deih dan a i kaih hang hi. A tu pan a khial le a khial lo a gen thei di om lo tena tua dan a kai kai lel di hi. Ei RC sungah bel tua dan kingah lo Catholic te. Hi mani doctrine, doctrine, dogma man. Mate, lungdam ei le. Lungdam ei, lungdam ei. Zang nop mahmah ei tuni i thugen khempeuh thupi thei peuhmah ei. In i hun zong hial bawl pian ni in mataw nai 2 le lang a nop mahmah laitakin khawl leng zong zing khawng te kiza nuam kikkik zaw dih ei te maw. Topa ka Zo Mung in nang gen nop na nei le nang gen lai in na tua khit teh thupha piakna tawh i hun mansak lo dia mataw. Tua i Topa teng gen teng kicing mahmah in Topa Muan Lian in gen zong hoih mahmah in ah. Tena Sia Kang Lian in gente zong kicing ci ni. In thang a huai mah tuate tawm khat ken kong behlap nop ah. Hih pawl dangte i cih pen a tel dan kibang lo i cih pen bang hang kibang peuhmah ding. A sang kibang lo, a san kibang lo. Tua ciang tel dan kibang lo, amau pen, amau dinmun a lian pen. Gentehna in ah, i a Christian te ci dan i a Laipiante zong le, a Laipian lak pan a lian pen khat amah tungah kuamah om nawn lo. Hih pawl dang Tuiphum ahi zong, ZBC ahi zong hihte en le hang. Amau a lian pen a cihte pen, amau a zahtak hi tuan lo. A vek a, a za kikim vive, bu ta thong vive ven. Tua ciang amau tungah a lian om lo ciang amau, amau san dan tawh pai, a deih lo khempeuh tai, a deih teng zui. Tua dan ahih ciang a man pen cih om nawn lo, amau a dia cih. Topa Jesu na nungzuipite tawh kizom banga hi lo in ah. Nung lama Topa Muan Lian ei ta, pawlpi tangthu a ngen la, hi apostolic succession ci-in ah. Nungzuipite pana kizom a, lesson kan a, nohtaihnate om lo. Tua ahih manin ah amah a gen nop bangbang gen ahih manin ah amau a a mansa ahih manin tua tawh kikhenna tampi om leh i Khamtung ah mah pawlpi tampi omna. Tua bek tham lo tu, tu hun tawh kituak en leng party nangawn zong pen i Kawlgam sungah party a lian taktak pen nih bek om ahi ve. A yang tua a liante a kipiai nadinga khat a zawh nop mana dang khatin party tampi thong un ci-in ah party thon nadinga hong supawi mangin ah ei Zomite bang kibuai mahmah in ei Zomi sung zongah party tampi om. Tua pen pawlpi tampi a kikhuan tawh party tampi om pen khantohna hi khol lo. Pawlpi tampi om zong khantohna hi khol lo. A lian penpen deih. Tua ahih manin ah hih pawlpi thungetna hih same sex a cihte hih tua media sungah en leng kong lah dan siam kei kimu kei a kimu ia. Hi na. Hih Today media hi ve. Bangci hiam cih leh amau bangci hiam cih leh call for civil union for same-sex couple in major departure from Vatican doctrine. Vatican doctrine panin ah paikhia in ah a masa penin Pope in ah numei le numei, pasal le pasal kiten nading lai thong hi ci-in ah hih media in at ahi ve. Today media ci. Bang media a lian pen ci om lo. Gentehna in ah media lai khat gente RVA ne tu le RVA pan tu laitak ei diocese a tavuan khan kai ta tua sa khialhna om le no kiang dong ding ken phisian ding. Ka phisian ding kei le sia sia ro pa to pa te dong ding. Hih media phisian hite a ut khat tu ni bang media at mengmeng hi na. Hih bang media pen a um kitam mahmah hi ve. Hih zong ci ni na, kei bang zong hihte thupi sa lo ka cia sim khol lo in a hiang ia, Pa Go Mung in ang khak bilbel in a, tuate kei zong sim kei ci ni, pen thupi. In hih lai pen Pope at hi lo, Vatican pan a ki-at hi lo in a. Pope thungen pen khat in interpret a at ahi ve. Pope in tua ci hi, tua ci hi ci in a, a ut khat a, a at ziau, Pope a ngen ngam mal khat bulbu. Tua pen, Pope in a i tel din bang tawh kibang hiam cih leh, nung in a Pastor Sawm Sang le Brother Diamond Aling kinial ahi ve. Brother Diamond Aling in a bang ci hiam cih leh, ama i thu tampi dong in a Pastor Sawm Sang in dawng lo ahi ve. Te dawng lo in a Pastor Sawm Sang in Brother pa thu dong in a, Lai Siangtho sungah Sabbath ni pen Sunday ni hi cih laimal a om hiam Brother ci dong. Om lo hi. Ahi zongin a Lai Siangtho sungah Sabbath pen Saturday ni hi cih zong om lo hi cih Brother pan gen kik in a ngai lo cin. Ai aman tua la nawn lo in Sawm Sang gen ha Brother pan zong Sabbath ni pen Sunday hi cih Lai Siangtho sungah om lo hi cih huan khan ta hi cih na. A tua bek lai. A bek a la nawn lo e. Ama deih teng la lian ahih ciangin ei innpi group sa lang kiten in a, Brother pan zong huan khan ta hi. RC ten Sabbath pen Sunday ni ahi pen ama le Lai Siangtho sungah om lo hi ci hi. Tuna ama nangawn in huan khan ci at mang zo. Ei Zomite a pawl lai a, a kinialna zong a tel lo bel ci dan in a hoih taka a ngai kim lo. A tua teng nangawn in a um pah in a, ahi takpi sa e. Ei pawl sung nangawn pawl khen len Brother pan dawng thei kei sia ci nangawn a i khiang ngen om lai e. Hoih tak na ngai ve. A pat pat a tawp dang na ngai le cin ci. En ngen ka ci nopna lai i ci pen hih banga kila ziauziau ci nopna. Tunia i thungente zong a deih lo khat pai khat kikhen khet in tua en tua ci hi ci leh a khiatna ei i deih a gente deihna tawh tampi hong kilamdang ding ahi ve. Tua i cia dia interpret ci comment hi tua bangmah mi a gen khat pen a deih lamah kai ziau. Tua i cia i pawlpi sungah Vatican doctrine pa a pialkhia masa hi cia hi lai at hi dia mawk e. A yang hi pawlpi at hi lo. A tua pen Manglai kiat khia tua online kiten khia tua pawlkhat ten um tua mai ta. Aw i pawlpi pen Vatican doctrine tun i pawlpi thu kana kikhel ding hi ci khong a um mawk e. Tua bang maimai tawh kikhel lo ding. Tua i cia i pawlpi lak dan le hi a dangte pen a kigen teh thei lo. Ei bang khat veivei cianga pawl dangte tawh en i gen teh bang gen teh tak a sa vet lo e. Si ne zi mu ne mi lu ve. Hi a theihna a dangdangte bel zong i a yang i pawlpi kalsuan sia pen a kigen teh thei lo nih pen i gen teh teh zong pen a piang thei vet lo. Kinial leng zong i thubul phuh ding pen om thei nawn lo e. Pawl dang khat tawh kinial lecin pawlpi tangthu cil cia ma pawlpi tangthu nei lo mawk ahih cianga i nial na ding i kikup theih nading a foundation om lo ve. A tua zah dong pen en i tel sitset ding kisam sai. Tun kinial di ci mawk leng i kinial thei i cih pen a sen kibangte bek kinial thei e. Gentehna na tun kei le para Paulinus Muanlian bang kinial thei. Koi lawm i pawlpi doctrine tua Vatican document tua zah sungah tua bang ci tua tawh kisai i muhdan kinial ding. Kinial thei phong a yang pawl dang khat tawh kinial ding ci mawk teh amau a pen Lai Siangtho ci leng lah ei a Catholic pawlpi Lai Siangtho a vekal a man na la lo lai lai na thei lo. A tua Singpol lai kha khong ei zong ei kile mangmuhna ci khong la kiau a tua bek tawh hi sawm ai ca i foundation mahmah kibang lo ai ca nial ding zong ahi thei hiat lo e. Tua muna en i tel mahmah ding tua a i tel ding tua pen a diakdiak in a tuni Lai Siangtho tawh kisai tampi hong kigen thei a tua pen hong behlap hong telsak nuam ing. Bang hiam cih leh kinial i cih pen a sentan kibangte kinial. A topic kibangte foundation ground cihna i theological debate cih dama a sin lai kibang hong kian tua sungah nang bang tel nang bang tel. I telna a kibang lopi khat gentehna Kawl lai, Mang lai, Zo lai a sim thei khat pen Zo lai bek a sim thei khat tawh deih takin va kinial leh tuan tua cih cih a tua a cih zaw zong na thei kei lai leh bang cih mawk ding. Tun Topa Dal in den hong gen Misiangtho Ignatius, Saint Ignatius tua munah tua ci hi ci. Tua pawl dangte Ignatius zong na thei lo dih ven. Hih bang ci thupi amah tangthu na nei lo ai ci amah Lai Siangtho sung Ignatius pa kei hong kici ziau dih ven. Tua bang ci kinial thei nawn ding. Cih dan lamah i ngaihsut ding hi. Ei thu ngaihsun thei ten tua munah tua bangah i tel sitset ding tua pen idea tampi tak a theih ding. En khat veivei ciang amau a lian pen a nei lo khat amau cih bangbang pen a mana a la pahpah khat i a thukhun tawh tungsiah nei lo khat tawh tua banga kinial theih hi lo. Tua ciang en i cianga ei pawlte pawlkhat upna picing nai lo ten bang ci thei i hi hiam cih leh pawl dang ten tua ci up ve ei a up a man lo in te cih banga kila thei e. A Lai Siangtho nangawn zong tua su tua ci ei a tua ci tete ei a man lo i tam ci bang e. Tuate du ei pawl sungah pen a pat pan kipan hi doctrine tawh dogma tawh i banga Topa sunungte tawh kizom in ah tua a kicing in om hi cih tua pen tel leng tua le i Lai Siangtho simna i telzia zong tampi kha i lungnopna le i khamuanna zong hong picing semsem ding cih tua hong theisak ing ei in hun sawt pian vet mate lungdam mahmah ngei leh. In Topa ten en ei lai dia. Tua kong dot nop khat a, dena sia Kam le. Lungdam mahmah ngei tua. Pawlpi thugen a paw a kiui phan na teng zong pen comment pan hong kinak dot mahmah in a Topa Zo Mung hong phihsiam na teng ahi pai hi comment a te na na ngai leu ahi pai hi tua pen. Tua ciang sia kong dot, Topa Zo Mung kong dot nop a tua dena pen sia. In tua dana ei Zomite na site tua ci tua ci ciang kingen ziahziah ciang in a sia Kang Lian bang i zong nunga ngen dan in a tua dan tua dan hi ci khat in a online ang khah cik le hoih di bang thumna khat nei ni. RC pawlpa pen tua dan hi lo hi ci a kizuakna hi ci zong maw bang hiam khat. Tua te bel hoih bel hoih in maw a yang a haksatna khat ei pawl i paizia pen mi i ong kona tawh kizui a va laih phisian zong hoih in a yang hite i phisian a hita kikhel ding hi lo e. Bang hiam cih leh mi tawh kei bang mi tawh thu a kinial ding in en te leu cing gentehna na pawl dang pastor khat tawh Pasian thu kinial ding hong cin kizawn leh ken nial sawm lo. Tua leh nang na up loh nong dot maw na theih loh amau pen kinial din Zo maw lel cih a deihna tua phi ngah bek tawh ei pawlpi na sem ngei lo Topa Jesu tua pa na sem lo. Dawite na nang Pasian takpi na hi leh hih suang pen khomun suaksak in a cih pen Topa Jesu nial lo le zong suaksak lo. Bang hiam cih hihte a kikhel nuam a a thei nuam a dongte i hilh ding hi na ei pawlte in um kei peuh leng hih amau i gen sawm ve bangzah ta gen hang a en pen tua pen phisian tangtang tawh kilungbuai zaw e. Tua ei phisian leng bel dia cih bel hoih hoih lo kong ci nai lo in a bang hiam cih a um khialte a ding a a del muhna dia bel tua bel tam miu hoih ci ni maw. Ahi zongin a ei i focus pen khat veve te ei thu te nong ngaihsun bang cia Topa ten phisian kei si e tua ci kei si e cih dan a kingaihsun ni. Hihte pen amah ahi a kikhel lo dingte a up sawm lo a kuakua khat pen a tua khat tawh ui khat in ei hong naknak din ui in ei hong pet din ei ui va pet kik la ei ui sen suak de bang. Le cih level a kibangte mah kinial ta level a kibangte phisian ta ke. Tua i cianga de i cih dana tua munah en a pawl dangte i Catholic pawlpi pen hi mi a cih bangbanga min tuang ciate cia lehkapit a do mengmeng pawl lon ei i pantai khat tawh kau yu mi long dan ahi loin damtaka i upna tawh a kipai hiathiat hi na. Tua khempeuh zong i thu i tena phisian chet i deih zong ba thupi hin kipia thei ci ni ahi zongin a en lawlaw se bang hi a i focus pen a tua pongman a Pasian thu khah ding tua teng tua teng i nisim a i Lai Siangtho simte a ua teng hih zo leng zong a tua teng a kicing zaw ahih cianga i a thu hoih piak ding kikin zaw in a i kinial lamsang le a tua i hong do na teng mate a tua hi kei hi kei cih nial pen ei pawlpi i nambat khat a i koih pawl hi lo. Ahih mana hi ko media lam zong pan tua zah kihat lo in a tua zong kibulphuh lo cih zong theisak nuam hi pai ngei. Lungdam ei. Lungdam huai. Lungdam pak dia. Ci pak leng. Lungdam huai ei. Hun ngah pak dia. Tua dena pawlpa i thugen vai tawh kisai Sia Kang Lian zong tampi tak gen in a ha. Ka lungkim sa nang gen zo kei na tua khat. Hih i sanggam Seven Day te bang ong thangah mahmah dihdih zenzen uh ina. Ahi hanga pawlpa i thugen pen amah Spanish pau tawh a gen hi na. Civil union law a gen e. Tuate i pawlpa na bang hun amah pawlpa suaina bang ong thupisak hiam cih khat zong i theih kul e maw. Equality pen thupisak ahih cianga hih homosexual te pen a leitung hih a medical a yat tawh a dam lo cih dan hi. Ahi zenzen hanga leitung in a simmawh e, mi a tamzaw in a. Simmawh i cianga Pope pa na bangbang hileh amau zong Pasian ina Jesu in sihpih taksa ahi a, a bawl aih takteh amau zong innkuan sungah pa hi. Tua i ciangina amau zong upadi khat ina kakuai peuh leh hoih ding hi cihna tawh tua thu a gen hina. RC pawlpi na hi homosexual pen nu le nu kitenna, pa le pa kitenna letkha nei ci a gen hi zenzen kei in maw. Tua khat online pana a dongte ahi zong kei i telna ciang khat tawh tua khat hong phisian kik hi vai ngei. Lungdam ei, lungdam. A tua hi ve, Jesu in mawh neite it hi maw, pampaih ding hi kei, nawlkhin ding hi kei a cihna hi, letthat ding, Mary letthat ding a thukim hi kei ka ci ve maw. Amah tua pen pastoral tawh kisai ahi ve. Mate. Ina, bangmah ila lungdam huai peuh huai. I pom in thu khat gen, i tum bupi ling long zo ci leng. Ei sang ina pawl dangte na bang khat zomawk, na buai zomawk. Pasian thu mah hi ei. Amate a pil mahmah a pastor te thu gen le BBC khawng, VOA khawng a om lo ding ve. Ei a pen leitung bup ling zo mawk ahi ve. Kei bangin bel hi ci ngaihsun maw. Leitung kumpite nangawn in a thu mang ding hi cia Daniel in gen khin sang ven, Daniel a lian 7na tua. Suan ai fung gensak pak bo le. Kei muhna bang bel Tamada Donald Trump in a media te mah thugen pen a media te mah ahi lo lo na le kai ciang a no fake news ci in a, a langpan tangtang ei ve maw, CNN khawng, NBC ci te pawl, Fox lo buang ci mai ni. Hi na media khempeuh uphuai lo tua ciang ei pawl sungah zong i zat theih, ei pawl media te pawlkhat zong om in tuate khawng bang zong in hong luan le zong uphuai ci ni maw. Hi in hih media te nasep pen mi khempeuh lungsim koi ci hei ding cih, koi lamah hei ding cih pen amau tu laitaka leitung a dinga mi a bang ci dia elven a hei zo ci ni maw. Gete tu laitak Black Lives Matter cih bang media te i kaihang tawh mi tampi takin a hai lawh ci ni. Lampi a pai in a o le buluh lawh cih bang zah dong hi na. Hih media te i pianzia pen hoih taka en nga bang media pana hong pai a source koi pan cih te pawl i kan kei leh ei le ei kilungkham ding, kimu lo zah dong ding a kiom ding hi na. Donald Trump in a mai a media te a mai thugen pen a dih pe, a gen kik uh ciah tuampi khat suak ai ciah no fake news te ci a a dot a langpan giapgiap a ko giapgiap pen kei bangin hi sa mahmah hi. Hi na media khempeuh up het loh ding. Hi na tu laitaka pen media thahat lo mahmah ciah mi khempeuh lungsim a hei mang nuam hi na. Hihte pawl i bang ci dia i va up khak leh media khempeuh i up leh ei pen a kician lo zaw hi cih bang kei bang tua lam la zaw hi. In i kan phat mahmah leh ei le ei kitheng theih ding tua thupi sa hi. Ci phot lo dia tuni, Sia Paul. Ci phot ni, ci phot ni. Topa Job thupha piakna, Topa te thupha piakna tawh ni kong cok lo dia mah dia. Cine le, Topa dang nang makai la, Topa tengin a thupha pia leng mah te. Okay. Wai kong gen nop pa khat, Topa khat tawmcik khat. Hih i ID le i passcode pen hong kimang toto le in cin maw, ahi zongin Topa Zo Mung in a tangkona bia na hong gen in cin, ahi zongin a hong tangkona na ngah pak kei uh le zong hih ID le password pen a kibang hi le in te maw, mailam ah zong bang hiam cih leh amah kal khat a khat vei ta bawl to den dih ciang a tua bang hih to den leng kingah lel cih khat om ei. I septe ding mah le. Mai kal a ding cih bang khat om lo le mah. Mai kal a ding bang hoih. Hoih taka cing a di thupi ka sak a, ko zong ka lut thei ding uam ci a, Messenger pan hong dongdong tampi om e. A lut thei lua kuamah kinial ti. Tua na gen khawm le amah i lai-at na sim le a tungah a ut peuhpeuh kilut thei ca i tawh nia lai tungah a omsa hi pai tua bel maw. Amah a vekah na na sim lo ai cianga tua i. A thu ah 100 mah a kilut thei hi. Tuni 30 bek lut a ngei a. Mi 27, 30 hi en te kua ni hiam khat pai khia thum hiam khat. Hin tuni na 30 bang lut a ngei. Hi takah a en zong pen 187, 200 kawm pai na a pualam pan nei lo ei. Hi na kilut thei lua ei, kilut thei lua ei hi takah. Mi 100 bang kilut thei ei. Ok. Thungen dia le. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Amen. Topa Pasian note tawh omkhawm ta hen. Kha tawh omkhawm ta hen. Vanglian Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in note khempeuh thupha hong pia in hong cung kem a kai tawntung ta hen. Amen. Amen. Kong kem ding a, Topa Pasian, vantungmi aw, ngaihsut hong guan inla, sun le zan hong cing kem ta in. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Lungdam hang ei le, vek un lungdam ei, Topa. Lungdam hang ei, vekpi. Bye bye. Mai lam ah zong, mai. Mai nipi a ding pen topic deih le message zong pan khak leu cin, na eng ken zong deih na khat ong um kei leng kei hoih ka sak khat bang in ma, a lemtang khat ni. Topa thu thu mai lo dia. No i, no i, okay le. Na pom le. Tua message khak leu cin. Topa te tawh kikum nai ne, mate, cin ne. Lungdam ei le. Lungdam ei, bye bye. Sia Paul, i Facebook live kha in nung ah. Sia Paul. I Facebook live khawl sak in ah nung ah.